Þá ætla ég að segja góða kvöldi, gott fólkið sem eru á netinu. Það maður reyna að streyma hérna frá bikarúrslitum karla og kvenna. Uppbyttu fyrir að hefjast þetta smá stund. Sem fyrir þá er ég hérna í Jón Ágúst og samkvæmt sérstakri beiðni frá mér og fleirum þá ætla ég að fá hérna einn mentor með mér til þess að tala við ykkur í streyminu. Svo ég er bara best að fá hann til þess að kynna sig sjálfa. Gott kvöld allir, Hörður Ingi hér. Mættur. Hress og gátt. Já. Helviti góður. Hérna, nú erum við að fara að sjá athyglisverða viðureigni. Já, finnst það. Annars vegar gáfafjörðarlingar á móti Akranes A-liðinu. Það verður væntanlega hörku viðureign. Og svo er það hinum megin, þar sem konurnar eru. Þar er ungdómurinn á móti þeim eldri. Og ég ætla ekki að segja að séu gamlar, en það er ungdómurinn á móti eldri. Það er sem IRTT og KFR 10. Já. Þetta er athyglisverð viðureign. Ef ég ætti að giska Jói, eða ætti að leggja undir, þá myndi ég fara af rúlettinu þar sem að karlarnir eru. Ég myndi fara og leggja á píurnar. Á píurnar? Já, ég myndi gera það, því að ég held að vegna þess að ég hef séð og veit alveg hvernig þessar stelpur eru, þær eru þrælsterkar þó þessi ungar. Mjög öflugar. Og það gæti gerst í þessari bikarkeppni eins og svo mörgum öðrum bikarkeppnum í öllum íþróttum að litli maðurinn eða underdog þeir vinna. Já, þó svo að TT séu sterkari. Já. Það eru sterkar á pappírnum en pappírinn kannski þarf ekkert endilega að skipta máli þú ert komin í svona keppni. Nei, nákvæmlega. Bikar er alltaf bikar og sem er skemmtilega við hann akkurat að það er ekkert gefið í þessu, ekki neitt. Nei, svo það sem að ég segi að sé sem sagt vendipunktur í þessu með umgjörnmorða og svo að þeir sem verða betri á leifarskotunum, þeir hafa þetta. Já, við erum alltaf að tala um þetta að hver pinni telur og þá skiptir svo miklu máli að náðum öllu niður og þá loka, þar að segja náðum öllu niður með loka. Það skiptir bara öllu máli. Það er bara, ég segi að í öllum leikjum, þessi leiki sem við getum skoðað mýmarga leiki, þeir hafa tapast á örfáum pinnum og það eru kannski 3-4 stakki pinnar ofnir í leik. Það er bara rosalega mikið. Þeir eru að dýrust. En svo með píurnar núna, því að þær komin í eina leik, hafa nákvæmlega ekki neina að tapa. Nei, það er alveg hárrétt. Og það getur bara... Eina sem ég hræddu við, að það séu settar. Það eru konur svona langt, að þess að hafa kannski ætlað sér það eða að þess að hafa haldið myndu komast, það séu einfallega settar. Þá verður það erfitt. Getur þú hent upp fyrir mig grafinu? Heyrðu, já, við ætlum að ná aðeins í olíugrafi. Það er bara passa ykkur að koma með rétt hérna. Það væri gaman að þess að ræða það. Það er hérna. Nei, það er þannig. Þetta eru 27,7 millilitrar af olíu sem er bara hellingsolía. Það er slatti. Ratioð 2, ég meina hann á að beygja. Það er alveg gefið. Svo er þetta svona píramída olíuburður sem er þægilegur. Þeir sem eru snúabátunum, þeir fá bara fullt af olíu og svo fá þau þurr. Þannig að í alla staði er þetta mjög skemmtilegur olíuburður bæði til þess að skora hátt og bara til þess að ná kontról á þessu. Því að þetta er ekki erfitt og við vitum það að öll keila er erfið en þessi er bara tiltölulega þægilegur. Þeir þarf að vera svona 8-10 lista við örvarnar. Þá virkar þetta. Þá kemur þetta. En nú sé að uppbytunin byrjuð. Og við sjáum oft svona hvað er að gerast í uppbytuninni, hvert er menn að kasta og svona. Og getum svolítið dæmt af því hvort þetta verður mikið skor eða lítið skor, en svo er líka ofta tíðum sem menn eru bara að búa sér til línu. Þeir kasta svona á svipaðan stað allir til þess að búa til línu. Ég aðeins aftur að því sem við varst að tala um áðan, að fara rúllitinu með kallana.
ég er eiginlega sammála bara, ég getur tekið bara tíkall og kasta hann upp og sá vinnur sko, svona fyrirfram. En við erum með hjá strákunum, erum við með sko 4 gæja sem eru snúin svolítið mikið. Já. Og ef að þeir hitta þetta, þá sko fjandinn laus í skorunni. Ég held að. En svo erum við með einn vinstra megin og Róbert Dan. Hann getur spilað mjög hátt ef hann dettur inn á það strax. Þá hef ég mikla trú á því að hann getur það. Það er náttúrulega, innan gæðsallega bara fæði smá frið, sko, nema að ég fara að taka upp back-up-köstin hérna. Og svo erum við með Freyr Bragason. Sko, Freyr Bragason er einfaldur keilari, en yfirleitt rosalega solid góður. Hann er bara rock solid. Hann er alveg stöðugur og stundugur ef strákarnir missa sig aðeins, þá er hann líka maðurinn til þess að tala við þá. Sko. Já, hann mun leiða það áfram, sko. Ekki spurning. Ég myndi aldrei vilja mæta Freyr svona í úrslitum nema ég nauðsynlega þurfið, sko. Þetta er hérna einn af mínum uppáhaldskeilurinn, svona gennum tíðan. Búinn að vera hérna svolítið lengi í þessu. Og hann er líka, sko, það er svo gaman á honum að hérna, hann er svo einfaldur, það er ekki flókið sem hann er að gera og ber oftast árangur. Já. En ég er mjög spenntur fyrir báðum þessum leikjum því að ég held að þeir geta orðið báðir bara nokkuð skemmtilega. Sko, við vonum það að annarkvæmt liðið stingi ekki af. Já. Við þurfum að fá smá spennandi keilur. Og kannski, þú veist, við ættum alltaf að þurfa að fara yfir reglurnar, sko. Þetta er náttúrulega bara unnur leikur. Já. Þá ertu komið með stig og maður og mann skiptir ekki máli. Nei. Og þarft að vinna þessast 3 ár við reglur. Það er bara hvort þú vinnur það með 1000 stigum eða 1, þá er það breytt núna. Já, skiptir engu máli, sko. En svo er líka annað, ef við förum aðeins hvernig þessi lið komist í þennan eina leik. Já. Að Lællingar unnu PLS í hörku leik. Já. Ég náði ekki að horfa á þann leik, en hérna... Það var bara datt bara í restina. Svo Skagamennir, þeir unnu IRL. Já. Og hinum er IRTC unnu Valkyrjur. Og IRPur unnu IA Meja. Og hérna... Þannig að þau eru búin að vera þetta verður anstæðingar, það er sko píurnar hendur meiunum út sem mér finnst skemmtilegt að setja í svona í orðaleg. Hvort koma undan hérna eggið eða hænan? Já, koma undan hænan eða eggið sko. En hérna sko Skaginn tók í rell og það var engin vafi, minni mig að ég hafi séð það þegar ég var að horfa á þetta, það var engin vafi á þeim leik. Sem er, þú veist aftur, þetta er bikar, þetta er bara ein viðureign og hérna fara áfram. Því ég var að skoða... Ég veit að PLS og Lællingar fóru í 4 leiki. Já, því að hérna ég var að skoða hvernig staðan í deildakeppnum er núna. Já. Og fannst þetta svolítið svona skuggalega hár stigafjöldi hjá PLS. Þannig ég fór að reikna þetta. Þetta eru sem sagt hérna 11,9 stiga meðaltali í viðureign sem við að taka í viðureign. Það er rosalega mikið. Bara rugl. Já, það er rosalega mikið. Þannig að bara út og svo Lællingar hafa klárað þetta og komist áfram. Það lið er náttúrulega sem er búið að vera í vetur, það er náttúrulega 3 landsliðsmenn. Já. Ef að þeir geta ekki skilað þessu, þá er það ekki að vera í landsliðskvalítíi, sko. Þannig að þeir verða að skila svona miðað við stöðuna þeirra í keilni. Já. En það verður spennandi með landsliðsmál að búið að velja þjálfara og fara að velja í liði til að fara út eða. Já. Og það bara til upplýsingar þá er það allt saman í vinnslu. Það er hérna stundum þó að séu enga fréttir, þá er ekki þar með sagt að sé ekkert að gerast. Enga fréttir eru góða fréttir. Og það er líka það. Það er bara þannig ofinn. Í öllu tilfelli eru enga fréttir góða fréttir, annars verður búið að tilkynna vondu fréttirnar. Og hérna, þannig að það er eitthvað að gerast þar. Við bara bíðum spennt og sjáum hvað kemur út af því. Það er bara... En konurnar er að fara út núna í sumar Evrópumótið. Já, þeir eru að fara á Evrópumótið í sumar og þjálfari hjá þeim eru Adam Páll og Magnús Sigurjónsson. Magnús sem spilar hérna í kvöld. Já, annar er það. Magnús er að spila í kvöld.
Heyrðu, það er komið upp á töfluna að fara aðeins yfir að KFL Vellingar. Það eru Freyr, Matthías Ernir og Ásgeir Karl sem byrja í þessari röð. Og Skagamegin það Róbert Dan, Matthías Leo og Magnús Sigurðum. Kvennamegin þá það IRT Anna Hólm, Sigríður Klef og Linda Hrönn. Og Guðni Gunnars? Já, Guðni Gunnars á bekknum, ég er sérst farið hverjar byrja. Já, ok. Og hjá píónum það Jana, Hanna, Korrel og Báralíf. Já. Þannig að Og allar þessar píur. Já. Jana, Hanna og Báralíf geta allar spila 200 leikina. Já. Þannig að eins og ég segi, þetta geta verið mjög skemmtilegu leikur. Ef að píurnar ná svona sæmilegri stemningu í liðinu, þá gæti þetta verið farið á alla vegu. Bara að njóta. Sjá maður Báru kasta og bara, já. Sagði þetta einum árið þegar vorum Íslandsmót einstaklinga og þeir voru svolítið að banka dyrnar Mikael Aron og Ásgeir Karl og þeir. Já. Sagði ég ef að einhver hefði áhuga að vera Íslandsmeistari karla þá þurfti hann að gera það mjög fljótlega áður en þeir kæmu upp. Já. Og ég ætla að segja sama kvenna með Báru. Já. Bara því stærri bræður mínir. Ég vil að segja það í mörgum útsendingum að Báralíf er rosalegt efni sem að við getum, ef hún heldur áfram og sýnir þessu áfram jafningin áhuga, þá verður hún rosalega góð. Það verður bara, setjum bara næsta standard. Já. Og Ásgeir Karl ekki nema, 16 ára? Já. Hann á eftir að þroskast mikið og þegar maður þroskast, þá verður maður betri. Og bara nefnum aftur og honum til afmikið á þessum Tristan Mána að taka. Já, virkilega. Það var sér tvímenningi á EM. Þetta er þriðju verðlaunin sem Íslendingar fá á EM. Já. Svo fyrsta brons eða fyrsta verðlaun í tvímenningi. Mikael Aron hann tók bronsi fyrir 2011? Nei, 21 held ég. Nei, hvernig var það? 23. Svo reynum að hafa þetta rétt. En það er maðurinn Öndur Arnar Davíð sem tók gullið í Marsteinum fyrir örfáum ár. Það er ekkert mjög langt síðan. Nei. Hann var svo gamall líka, ég að segja örfá ár svona til þess að verja hann aðeins í aldri. Hann var úti í Bandaríkjunum að spila. Geggjað spilamennska hjá honum í New York. Það er gaman. Bara Ég er að horfa á Ásgeir Karl kasta að eina sem eini aðeins sem getur unnið Ásgeir Karl er Ásgeir Karl. Já, það er toppstykki á honum og svo toppstykki á mér getur stundum skemmtilegum leik. Hann getur tapað fyrir sjálfum sér. Það er svona það eina. En aftur eins og segir hann ungur og bara... Já. Hann er okkar framtíðar liðsmaður. Bankabókin í reynslubókanum var hann segir digur á honum. Mikið inn í inni. Og líka Matthías Ernir. Já. Hann er líka einn af þessum góðu tveggja handa gæjar. Hvað stann núna? Já. 7. sjálf. En það eru bara 15 sekundur eftir að viðbúið. Það er bara að koma að þessu. Það er ból. Við ætlum að reyna að segja aðeins bara inn í útsetningunni þá hvernig leikirnir fara og eitthvað. Ef ég næði þá ætla ég að pósta skorinu inn á Keilusamband Facebookinu. Já, líka verðum við svolítið lifandi því að segja hvernig staðan er. Já. Og til þess að fólk getur aðeins fylgst með því að það er vont að koma kannski inn og vita ekkert hvernig staðan er. Það verða. En maður getur líka séð á leikmönnum að annar aðeins er brósendu hinn í fílu, þá veitum við hvernig staðan er. Látum okkur sjá. Það er alveg sæmilega mætt hérna líka, bara svona eins og við tökum það aðeins fram á því við sjáum ekki myndavélar. Það er mjög vel mætt. Aftur fyrir.
Já, Jana er að fara að byrja. Og hún ætlar að starta þessari bikarkeppni. Það sigur Angonia. Robert Dan með fellu. Og þá frýs Vilin. Herru, þú lýsir svona eins og meðan ég fer í hérna að leika mig með þessa mítavél. Já, verður að leika með það. Jana. Og hún missir. Mattias Leo. Já, hann fellir. Freyr með 6. En eins og ég segi alltaf Freyr, ég er ekki áður að Freyr. Sigurður Hljómsdóttir skilur eftir 10. Freyr tók bara 3 niður og Hanna feldi 2. Það er gott að nota mynd núna eins og er, þannig að við reyna að lýsa því sem ég sé. Mattias Reddin með 9. Bára Líf með 8. Linda með 7. Sigga náði sinni. TT er aðeins yfir. Gjörðu það að Jana opnaði. Og Skagamenn felldu allir, þannig að þeir eru í góða málum. Mjög góða málum. Við erum smá í frostvandamáli. Fellir Bára Líf missti sitt, þannig að það eru 2 hornir þar og Linda lokaði, þannig að TT er í töluvert betri málum í staðnum núna eftir fyrsta rammann. Jana fékk 9 í öðru ramma. Nanna fékk 8 feikju í ramma 2. Jana lokar. Freyr með fellu, þess má geta Jana með fellu. Robert Dan feldi, þannig að Robert með 2 fellur. 32. Anna á 9, skildi 7 eftir. Mattias Leo í góðum bóttbraut. Erdi líka. Mattias Erdi með 7 og Mattias Leo með sínu skerðan þar í fellum. Já, hann fór í fellum. Það er eitthvað að gerast í myndavélunum, ok. Það er þess að snúa neðan og eftir, höldum við bara.
Þeir byrja með látum Skagamenn. Já. Róbert var með 2 fellur og Matthías Leó með 2 fellur. Á meðan þeir eru bara að loka. Þegar Hanna lokaði sinni leik. Og Magnús Júra, nei, það skildi bara 10. Næstu þessu 10. Skildi rétt að hún hreyfði sig ekki. Nei. Bárali slengi í eina. Þannig að TT er í fínum málum. Einar eru aðeins að koma til. Nú er bara Ekki loka þessu. gamla góða að halda haus og Það er tölum málið. Það er nú þó á að hann. þú byrjir aðeins illa, þá er það bara að halda haus og halda áfram. Leðum að vera að svekka sig á einhverju, það er bara eyðileggur að það fyrir dansu skotum á eftir. Nákvæmlega. Jana með 5-10. Já, Nanna er með 9 pinna, skilur 10 eftir. Það er Ásgeir Karl. Hann er svolítið lengi að gera. Já. En hann er innan marka. Já, ég er margt búinn að mæla. Já, svo maður. Hann hendi í aðra, þannig að aðeins að vinna þessar fellur hjá þeim í Skaganum. Annar byggjar þetta upp. Hún er hérna ansi hittin og Nanna. Já. Hittir vel hérna merkjum. Eins og ég sagði í byrjun, þetta vinnst á fleikum. Já. Og við sjáum bara með TT, allt lokaði það þeim. Já. Svo þetta sé ekki búið, en þá er það bara einhver það fór svona. Freyr fór bara í gegn, en bara gegn 5. En þessi leif er skemmtilega tilhörnum til að það er ekkert ósvöldlega erfitt að ná henni. Þannig. Og svo sem eiginlega 2 leiðir eða kannski 3. Já. Þriðja leiðin er heppnin en hérna. Róbert Dahl fór síndist með framan á bara, en hann fékk þetta. Baka Freyr. Vinda. Nei, það er ekki alveg að gera sér þar. Hún er bara með 7 og 6. Freyr, sagtu þetta. Sagtu. Og milli farið í frist. Það var ég. Þetta er ein leiðin. Það er ég. Þetta var akkurat sem við vorum að tala um. Þetta er þetta besta leiðin en þetta er ein leiðin. Já, já. Matthías Leó. Það er líka 3 á Róbert, 3 á Matta. Og svo kemur Magnús, hann tekur bara fellu, feikir fellu. Fengi felluna sínar á meðan að Það verður svolítið sterkt allir lokuðu hjá TT en 2 opnuðu hjá Píónum. Þannig að það er orðið aðeins brekka hjá þeim. Sko, þetta eru... Já, þetta eru nú samt ekki nema einhverju bara... Það er eins og ég segi, fella, feika, fella. 30-40 pinnar. 30 pinnar hjá Píónum sem... Já, það er smá brekka. Það er smá brekka, en ekkert óvíðstæðilegt. Enda líka sko í þessari keppni sem er bikakeppni, það skiptir engu máli hvernig þú tapar leiknum. Nei. Þú tapir með 1 pinna eða 100 pinn skiptir ekki neinu máli. Það verður bara 1-0. Já, tekur bara næsta leik. Já. Og það þarf að vinna 3. Já. Við viljum helst að þetta fari 2-2 og í bráðabana. Það er betra fyrir sjónvarp. Bara við sáttir. Já. Við viljum að vera alveg netthlutlausir í þessu. Er Ásgeir Karl, hann heldur áfram. Já, þetta og með Törkíum.
Ásgeir kallar áfram með þetta og að reyna að hanga í þessum ráknum sem með 3. Kannski líka bara eins og með píunar að taka bara stressið úr sér í fyrsta leik. Já, það er eins og ég segi, það skiptir engu máli hvernig þú tapar, hugsa bara það ef þú ert að tapa, þú munt bara tapa 1. Þá er bara næsti leikur. Leita bara boltanum sínum og línunum sinni. Þetta tekja verið. Þegar Siggar tengdi, 2 fellur. Þetta mókaðist niður hjá Frey. Freyr með fellur. Hanna, þetta Siggar fellur, 2 Róbert. Róbert Dan er bara með 4. Finnst rosalega flottur stílinn hjá honum, sko. Þetta enda líka að hann var í PLS, sko. Það verður góð því við, hann er uppalinn þar. Og þú lifir á því sem þú lærið þitt, sko. Þannig þetta er allt frá PLS komið. Ef fólk hefur ekki vitað það fyrr, þá fæ ég að vita það núna. Það fara að vita það. PLS á auðvunnaðan með húð og hár. Linda fór bara hana beint á milli. Matthías Ernir tengdi. Hann er kominn með 2 þarna sem að hjálpar þeim í þessu gargani á hinu. Jæja, Matthías hættu að fella og tók bara 8. Sjáum Bári hérna. Bára með 2 í fellur undan. Það segir. Já, Matthías Leó feldi, feitti. Ég veit ekki hvort ég sjá það hérna hvað Ásgeir endur honum mikið út, sko, hann er ánast út í rennu. En mjög skaman að segja frá því núna. Við erum í 4. ramma og það er engin rammi opinn nema hjá Frey sem var erfiður fjarki að ná. Þannig að þeir eru að loka öllu feikjum og þetta bara skiptir öllu máli. Ranginn í. Og Ásgeir Karl hendi í 4. Magnús Sigurjón í tengingu. Það er hörkuleikur í gangi þarna. Hann braut þetta með fellu, feikju, fellu og átufellu. Báralíf lokaði sínum. Skæinn er töluvert yfir. Hann er svona eftir 50 pinnum yfir. Þetta kallum við hörkufellu hjá henni Nönnu. Þetta er svona innan gæsalappa hörku. En lítur eins út þarna uppi. Ég ætlaði að segja, Freyr, þú fannst eiginlega að tengja þetta. En það fór ekki alveg þangað. Freyr. Það fór eiginlega bara ljót glenna undir í. Róbert. Hann hendi í 50. Það ætla að segja hana, það minnir mig á einn spilara örfundur líka, við minnum við Brekstiki. Sem að var einu svona í lærlingum. Staddur erlendis núna. Meistari Jón Helgi. Sambærilegur stíl. Svona eins og að horfa á ligna á, svona bara renna þeirra kastar. Þetta er erfitt hjá Jónum. Já. En þá er náttúrulega bara atriðið eins og við segjum. Bara aðeins að reyna að finna boltann og ekkert vera að pæla í þessu skori. Matthías Ernir hefði nú þurft að halda áfram og fá felluna, sko. Sigga lokaði mjög örugglega sinni leið. Matthías bara klessir hann í vasann. Matthías lesta.
Linda var með opið á hann. Með glennum. Já, hún var þarna. Aðra glennu en þetta glennu. Litla glennu þarna. Þetta var mjúkt. Fór út í rennið það ekki. Já. Það er eitthvað að fara að leiða þetta. Linda pekar þetta upp. Linda pekar þetta upp. Það er svo sem finnst mér ekkert auðveldra að hafa sko barnaglennuna vitlausu megin af því að hérna Mér finnst auðveldra að hafa hann vinstra megin. Finnst þér auðveldra? Já, finnst hérna oft sko maður reynir einhvern veginn að kasta kúlunni yfir sko í staðinn fyrir að bara treysta merkinu. En mér finnst það auðveldra sérstaklega þegar ég fór að telja bara út í hvert skipti sem ég fæ leyfi vinstra megin að nota í uppáhaldsboltana. Já. Þá finnst mér auðveldra að fá babyglennuna vinstra megin. Já, láta bara boltan gera þetta. Ásgeir. Ásgeir sett. Aðeins svo utalega. Aðeins svo utalega. Fór að bakvið. Ég held það væri samt ekki hægt að segja við hana þegar hann fer svo utalega. Já. Það getur farið. Svo utalega. Ég þarf mest að gera það mikið. En Róbert er einu sem hefur haldið áfram að fella. Já, komið 5 röð. Matthías er með 3 feikju fellu. Nanna var með fellu á þeim og ég held ekki upp á það. Já. Ásgeir er að loka þessu. Hann náði fellu þarna í 7. Búið að vera svona smástararkljóni. Hörðu, það er hálfna dæmið og já, það er svolítið mikið, það er alveg, já, það er ennþá alveg 50 pinnar. 50 pinnar hjá hérna lærlingum. Já, 50, og 60 já, cirka. Já, hérna 70. En ekki það að nóga pinnum í boði. Já. En það verður náttúrulega lokað til þess að Róbert hendi bara í eina enn. Freyr feikti. Róbert tengdi í viðbót, hann er komið 6 í röð Já. og það er bara eiginlega svona 70 pinnar munur. Já. Það er rosalega mikið, það er 5 rammar eftir. Sigga lokaði þessu sem þýðir kvennamegin að TT er bara með 1 ramma opinn í reglum. Á meðan að 60. að píurnar eru með sko, hvað syns mér, 8 ramma opna. Já, það munar Alveg svolítið. Það munar 70 pinnum. Matthías Leo 9 og 9 eftir sem það er tekið á hana. Já, ég veit að það er gott fyrir píurnar núna bara skipta kúlur og sjá. Það er eitthvað aðeins þar hjá þær, það er stress eða eitthvað. Svo
það skiptir svolítið máli hvernig það hafa verið hérna undirbúnar fyrir leikinn. Já. Að hérna, ef það myndu bara mæta með svona dass af kæruleysi, bara þú veist, að njóta. Já, einmitt. Að hérna, þá geti eitthvað skemmtilegt gerst. Já. Það erfitt. En þessi bikarleikur vinnst ekki endilega í fyrsta leik, sko. Bikarleikurinn hann vinnst ekkert endilega í fyrsta leik. Nei, hann vinnst alls ekki í fyrsta leik. Bara halda á hann. Jana tengdi mér, sko. Já, hann lagaði aðeins stöðuna. Þetta er nefnilega alveg hægt, sko. Ragník lokaði. Skæin spila mjög vel. Já. Mjög vel. Sko, þannig að. Já. Svo þarf stundum bara einhver einn að byrja það, þá kemur þetta hjá hinum, sko. Hann lokaði. Mannaði með Kítaník. Hún er bara með 2 fellur en annar er bara feikur. Já. 8-9 sinni 6 upp. Já. Sem að hérna. Sigga með allt lokað, Linda með eina opnum og það var Glenna. Já. Það er Robert. Reið. Já. Það eru 7 rauð hjá honum. Það skildi kannski á markið. Mattias Leo, í eina fellu. Það er maður sjá aðeins svona í vinstra horninu að krakkarnir að fylgjast með. Það er gaman. Kíkja hérna yfir öxlana á Gumma. Já. Þetta var skrítið hljóð. Já, það skoður. Nokkrir sem fóru þarna í kring, sko. Bára inn á velli. Já, hvað fyrir inn á velli. Það getur þetta alveg. Það getur þetta alveg, sko. Vind aftur, bara solid 10 eftir. Eins og hann er niður lím. Hvað segir það? Það var eins og hann væri niður lím. Já. Ásgeir. Ásgeir stefnir í 277, Róbert hann stefnir í 300 eða þá. Hann er komin 7 röð. Linda missir 7 og svona. En það eru ennþá alveg vel yfir, þannig að 1 og 1 er í lagi. Þetta eru 60 pinnar hjá stelpunum cirka. Já. Svo í hennu, hvað gerir hún? Já, Hún hendi 3. Og Róbert. 8. Róbert fór í 8.
sá hann bara á Láfræði og Freyja, það var ekki ánægður með þetta. Nei. Það var eitthvað þarna. Já. En svo einhverlega 7. Feykir þessu. Sigga fyrir Bellu, ég held að sé það, já, gæti trú að væri unnið hjá TT. Já. Eins og ég segi, þá hérna tækifæri fyrir píurnar að nota tímann til þess að að þreifa aðeins fyrir sig. Þú veist, þarf að skeyta eins og segja, skeyta bolta eða færa sig eitthvað til. Það er akkurat tilefni núna að gefa henni leikum á bátinn og hugsa með bara að finna eitthvað út úr þessu. Og það ég sé að sama rauninni með Skagan og Lærlinga. Ég held að Lærlinga ná ekki Skagan með þessum leik. Þeir eru að spila feikilega vel. Þannig að þó maður, þó maður kasti einhverjum, fyrir ekki orðið þetta svona bara einhverjum skítabolta þegar maður leita, þá, þú veist, ef maður er allavega búinn að prófa það, þá veit maður það bara. Já, það er ekki að fara að virka. En skiptir einhver máli upp á skori. Nei. Og Ásbjörn kalli að reyna að halda í það, þá er það bara einn maður sem skiptir ekki máli þá að vinni sinn mann kemur þessu tilfelli ekki málunni við. Þetta er heildin og heildin er 5.35, 4.37. Við vunum 100 pinnar pluss 20 pinnar, það er svona 120-130 pinnar sem eru yfir og 2 rammar eftir. Já, það eru 9. Svo bregðast crosstrið sem Róbert Dan. Þau bregðast eins og hinn þá í 9. rammanum, cirka 9. Og skildir reynda 10 eftir sem er náttúrulega þægilega við Róbert þar sem hann er örföndur. En hvað myndir þú gera eins og Skagi? Nú er þetta komið í hús, basically. Myndir þú fara í tilraunastarfsemi, bara halda áfram að spila línuna hérna og eins og fyrir Róbert? Já. Já, ekki spurning. Hann er einn með brautina, hann er einn í húsinu. Það er enginn sem skemmir fyrir hann línuna, hann er bara nákvæmlega að kasta sama stað og með akkurat með sama. Það er bra. Það er engu að breyta fyrir Arnaldamann þar sem það er enginn annar vinstra megin. Eins og maður sagði alltaf einu sinni fucking lefties. Við fáir og þeir eru alltaf fína brautir og meðan við hinir erum alltaf að sullast í einhverjum öðrum og þeir eru að skemma línuna því að maður ekki nógu góður fyrir að finna út af 9. Það er bara tómt við. En ég held að þetta breytist pínu núna þegar þú ert að fara að sjá svona mikið af backward-köstum með þessu tökjanda með júruðarboltuna. Ég var að gera góða hluti. Mér finnst hann vanmetinn leikmaður. Mér finnst hann vera betri í alla staði heldur en oft er talað um. Það er alveg sammála. Já. Hann er svona oft svolítið svona underdog. Já, hann er underdog en mér finnst hann bara öllu góður sko. Hann lendir stundum í vandræðum eins og allir. En þegar allt er að ganga vel þá finnst hann mjög góður. Þó að sé öllum að ganga vel. Hann er samt bara með hann eins og þú segir alltaf sko að
og mig og þig og Ásgeir Karl sem vorum að nefna á þann að versti óvinnurinn hausinn sko. Já, en sko það sem ég finnst með Matthías, það er engin hroki í honum, það er engin svona, þú veist, ég er helviti góður, hann er mjög humble strákur. Ja. Ég hef alltaf verið mjög hrifinn af honum. Fallega kviðorinn í þetta sko. Já. Ég veist hann alveg leggja sér fram við að verða góður. Já. Það er hann bara... Magnús. Sjá hvað Magnús ætlar að gera. Hvernig hann ætlar að reyna að snúa honum frá vinstri til hægri eða bara kasta vennilega. Þannig að ég held að kunni ekki að taka bakka á þetta því hann er ekki tveggja handa. Nei. Hínu erfiðara með þumalinn í. Þetta er bara beint á. Hann neldi svo beint á hann að hún hefði aldrei átt séns að standa sko. Nei. Við látum okkur sjá, það er eitthvað... Ef við teljum stjörnurnar sem er skemmtilegt, þá er skæðið með 9 stjörnur. Já. Í 9. ramma. Já. Bara svona sem dæmi, sko. Já. Róbert er að stefna í 2.79. Og var óheppinn að Kían stóð hann að. Það er Róbert, 9 áðan. Ok. 8. Mynda loka í 10. Já, þessum fór niður. Það er bara að sé svo að freyðu. Sjáum að þetta er þó ekki nema sko 173 leikur maxiðan sko. En svona er þetta bara. Þannig að, já. Það er heldur betur að lagast ef henni leikurinn svona seinni hluta. Smá strakli í byrjun og svo snýr hún svo við. Það er eitthvað. 267. Það er bara helviti gott sko. Það er alveg rétt rúmlega skítsæmilegt. Það er helviti gott. og 3, já, Frey. Nei, 2. 162. Hann ákvaði að geyma betri leikir en þau eftir. Nanna er með 170 og... 9 cirka. 8-9. Nanna lokar þessu. Á móti... 160. Já, já. Matthías lokar kennunni og er 236 að verði í næsta. Þetta er rosalega skotverð. Þeir fara í 700 og eitthvað. Sveika klem og völlum.
Niður seinna stórinu. Já. 236. Þeir eru konið með 660. Fara þeir ekki í 700 ef að Magnús streikar út? Eitthvað svoleiðis? Já. Matthías er 180. Nei, 162. Og Magnús Guðjón. Hann er að fara í 700, þannig að þeir eru að fara í 700 strákarnir. Já. Á móti 560, 570. Fellir. Svo gaf mér 2 og 8 í 10. 209 leikur. Allt blokkaði henni. Nanna var með 1 mópinn. Ég sé hérna að landsliðsþjálfari Öldunga er hérna rétt hjá mér, ég ætla að stökkva aðeins og ég ætla að heyra í honum hvort það sé hvernig Skaginn á að tækla næsta leik. Ok. Ég er með Gumma hérna, landsliðsþjálfara Öldunga og Skagamenn mikið. Munu Skagamenn breyta eitthvað í taktík núna í leik 2 eða munu halda áfram nákvæmlega eins? Það er að halda áfram. Þeir eru búnir að taka síðustu köstin í 10. og sjá hvaða breytingar verða. Þannig að þeir eru búnir að því. Þú heldur semst að, eða þú veist að þeir munu ekkert skipta um kúlur, þeir munu bara nákvæmlega gera sama á höfðu? Nei, hugsaðlega Matthías skipta. Hann pröfaði þarna í 10. ramma. Þannig að... En þú, sko, þessi þarna lefti þarna sem hún með, það er enginn með honum á braut. Þannig að hann spila bara, hann er einn í húsinu. Hann er bara búinn að breiða úr sína sæng. Herri, gott orð, þeir eru að Skaginn allavega að spila mjög vel. Það langaði mig að veita hvort að það væri einhver breytingar í náti eða hvort þið væri búin að finna línuna sína því að það er engin heppnisstimpil yfir þessu. Nei, þeir eru að færa sig bara með brautinni. Geggjað, við höldum áfram. Hann hefur settur eitthvað að viti. Já, hann hefur alltaf nóg að segja. Það er nóg að frétta. Já. Nei, ég var svona aðalega að spyrja hann út í dag hvort að væri einhverjar breytingar í nánd og hann sagði að þeir væri búnir að gera það með 10. rammanum. Þeir voru búin að gera það breytingu sem þeir ætluðu sér að gera. Ok. En hélt jafnvel að Matthías verði eini sem myndi skipta kannski kúlu og pröfaði það í 10. En það er 267, 230 og 217. Þannig að þeir eru að gera eitthvað rétt, strákarnir. Jú. Og Róbert Dagbjörn, hann byrja bara... Já, hann bara heldur áfram þessu Hann er ennþá einn í húsinu. Heldur áfram þessu frávarhorfið. Það er enga breytingar stráka með. Heldur ekki að hverja á maður að breyta þegar maður er einn í húsinu? Já, nei, ég menna sko á liðsheimsstýringuna, það er bara sögum menn áfram. Það sjá, stelpunum... Stelpunar voru 4:30 og 5:40, já. Það er 1-0 Kjötjöfin, 1-0 Skaganum. Sama fólk spila. Sama fólk leikur. Tók 3. Jana með eina Glennumenn og ég heldur sem er 7-10. Já, 7-10. Óblessi, þetta var bara í beinni sko. Sækki.
hvað þið sýnir. Ég heldur að þið farið í rennuna en það virðist ekki vera. Og Ásgeir Karl heldur áfram. Það er lengi að byrja á feikju, fellu og hellu. Og Skæi með fellu, feikju og hellu. Þannig að þetta er eins. Þetta er bara áframhald. Já, fenga. Aðeins hérna Hörður áður en þessi leikur fyrir alveg á fullt sko. Næsta sem við ætlum að stefna við að streyma, svo við komum því inn í kosmósið, það verður væntanlega hérna úrslitaleikirnir í fyrsta deildunum. Já. Það er að segja ekki undan úrslitin sjálf, heldur úrslitin. Já, einmitt. Að taka hérna, þetta er mánudag, þriðjudagur, miðvikudagur, bara fljótlega eftir hérna lokaumferðirnar. Já, lokaumferðirnar eru núna í næstu viku. Já, lokaumferðin á laugardaginn 18. Já. Undanúrslitin og umspilsleikinni byrja síðan 20. Já, já. 20. og 21. Einmitt. Og síðan verða úrslitið sjálf hérna mánudaginn 27. þriðjudaginn 28. og miðvikudaginn 29. Já. Þannig að 29. þá krýnum við hérna Íslandsmeistaraliða í fyrsta deild karla og kvenna og við ætlum að reyna að fylgjast með því. Já, ég hérna heldur ætlum að byrja á þriðjudaginn. Á þriðjudaginn? Vegna þess að það sem ég er að hugsa að það er bara viss stigafjöldi sem þarf að vinnast. Já. Það getur klárast þannig að þurfi ekki nema 2-3 stig á síðasta degi. Já, tölfræðilega sig getur að koma bara strax á hérna á þriðjudaginu. Já. En hérna... Nei, sko, þetta þarf hvað, 28 stig? Já, það er ekki 30? 27,5 ef maður rétt sko. Er það 27,5? Já, það er nóg sko. Já, þá sérðu það að það getur orðið, það hefur stundum komið upp þannig að sena þriðjudagurinn hefur verið bara Einn leikur sko. Einn leikur og þá er búið. En við allan að sýnum þeirra byggjara fyrir loft. Já. Sjóðast Íslandsmeistara byggjari. Það er nokkra hittbolti hérna á Andíðarsækni. Lærlingar eru í fínamálum núna. Róbert Dan heldur bara áfram. Tengdi og Matthías Erfgers svaraði í. Matthías Leo með 2 feikjur og Freyri með 2 feikjur, þannig að það er allt í jafn. Og svo er Magnús Sigurjón með fellu og Ásgeir Karl með fellu. Og Magnús Sigurjón fær fellu og ef Ásgeir fengi fellu þá er allt jafn. Og allt í nút. Allt í járnmúl, eins og Járnsmiðurinn sagði. Setkaði Breiðholtið og byggur þetta niður. Hvað sett í fellu. Ásgeir Karl var sáraðan og lét Siggu trufla sig sem var 2 brautum frá honum. Það sem hann gerði var rétt í rauninni að því að það truflaði hann og þá fór hann bara niður. Já. Og undirbjóð sig upp á nýtt. Það er hérna að resetta sjálfa sig, eða ekki? Tölum við ekki um það? Hvað? Tölum við ekki um að resetta sjálfa sig? Já. Bara koma niður en byrja rútínu upp á nýtt. Byrja rútínu upp á nýtt. Þó þú sér búinn að þurrka boltann. Já. Það var ágætt að taka töskuna og þurrkana þess eftir. Píurnar eru í smá vandræðum. Ásgeir tók öfugan snúning. Svindal lokaði sínjaðanga. TT er með allt lokað. Píurnar eru með 1, 2, 3 opna. Þannig að það þýðir þetta eru stegar undir 30 pinna mun í öðru ramma.
Báraliðið með 2 feikjur. Það er 2 nýjur og nú kemur Ferman. Það er það liðið. Jöp. Þetta var bara svo kasta til mig. Róbert ætlar að fara í 3. ferðina. Þetta er eitthvað leiðilegt hljóð í þessu. Þetta er eitthvað... Já, svo sjá. 700... Nei, það var ekki nýtt. Það var eitthvað gott hljóð í þessu. Og skilur það 8. Feldi. Þannig að dælingar eru yfir. Dælingar aðeins yfir. Og Róbert hann missir. Hann er mannlegur. Einbýttur svo mikið á 7, hann fór bara í 7. Sýnir bara hann er mannlegur. Já. Hanna Feldi. Jana Feldi á undan, þannig að... Hanna kom með 2 í röð. Já, Hanna kom með 2 í röð. Ásgeir Karl Feldi. Hann er með Fellu, feikju, Fellu. Og Mattias Leó. Fellu. Báraliðið. Nei. Þetta er aðeins erfiðara lið. Pínu. Ástfyrstu fjall í 10. Sika náði þessu, 7. Sika náði finnu. Þarna finnst mér eins og þessi á Báru. Það er bara telja fæsluna, svo þarf þetta að fara aðeins. Já. Treysta mjölkinu. Magnús með 9, 10 eftir. Það eru 2. Ok. Enn er verið að feikja vel. Róbert fær 9. Skoða 10 til. Hanna með 9. Það er spennandi að vita hvað Jana gerir. Ef Jana fellir núna þá komast það nú aðeins inn í leikinn. Nei. Það var 9. Þeir hefðu fullt að fella að þeim. Það hefur verið klukkan 7. Það næði til þess að, en þarna kemur sko lærlingarnir eru núna einhverjum, hvað ég að segja, svona 15-20 yfir. Já. Sem því að síðasta leikur skellur engum lærlingur. Vel gætt hjá Freyr, þetta var erfið leið. Já.
Karli og er með fellu undan. Þetta hljómaði svolítið eins og illa. Já. Sko, stundum þegar maður er að spila í svona hús eins og hérna og öðrum, þegar pinnarnir eru orðnir slakir, þá heyrir maður það þegar hann kemur inn. Já. En það er ekkert alveg alltaf, sko, því að við erum búin að heyra þetta einhvern svona skrítin hljóð. Já. Hann kemur inn boltinn. Þá er það aðeins kastið. Það er að segja að mann er ekki með væntanlega spinnið í boltanum til þess að láta hana keyra vel inn. Já, einmitt. Þannig að stundum þegar fólk er að tala um að það séu eitthvað skrítni pinnar, sko. Já. Þá er það kannski frekar bara kastið heldur en pinnarnir, sko. Það er mér finnst ekkert fara á milli mála, sko, að klofin pinni eða eitthvað svoleiðis. Nei, einmitt. Það hittir, það er alveg sérstaklega. En maður heldur stundum að þetta sé klofin pinni, það er hljóðið sem kemur út úr þessu. Já. Gott, afleikar 30 ára, tengdi þetta. Þannig að það er ennþá svona 30 pinna munur. Já. Linda lokar þessu. Hérna bara missir. Það misti stakan pinna. Það munar því, það eru 4. ramma og bíjarnir eru með 5 opna á móti 2. Já. Aftur, það er rosalega dýrt. Súper fallega frey. Þetta líka sá ég þá á meðspilunum að þeim fannst þetta bara skemmtileg fella. Anna með 9 og 10 nættir. Það er líka. Það vantaði maður hraðan upp á skorskjáfuna hérna. Nú maður sjá aðeins hvað er hraðar að kasta. Ég finnst hérna eins og Jana sé að kasta svona, ef ég má orða það þannig, svona skemmtilega fast miðað við hvað hann er. Já, hún gerir það. Með hvað nú. Það hefur held ég verið svona megin vandi hjá íslensku keilunum hvað þeir eru að kasta hægt. Já. Ég, sko, er ég einhvern tíma þreyttur á að tala um leifaæfingar. Þá er skortur á þessum æfingum nógu. Já, og í rauninni bara ofboðslega víða, sko. Þú veist, bara svo í okkur deildarspilurum, þegar við erum að æfa okkur, við eigum að gera miklu meira. Mikið meira. Bara... Þú veist, við þurfum ekki að kasta stöðut í aðtöku að fá fellur. Nei. Það er bara strúttur á æfingunum sinni einhvern veginn þannig, bara taktu 10 mínútur, hitaðu upp, bara kastaðu og hitaðu upp. Taktu svo bara þess að 10 kosta 10 og 10 og 7 eða eitthvað að spila. Já, alveg tímasett. Og búðu svo bara til í huganum þegar erfiðar að fá uppstillingar hérna, búðu bara til í huganum þá síðan aðrar leifar sem þú ætlar að kasta á. Já. Þú ætlar að taka þristinn og þú ætlar að taka tvistinn. Já. Þannig að það er unni skorturinn á þessu sem ég með spila það, því að þetta er svo leiðilegar æfingar og þessum leifaæfingum. Það vildi ekki á hennu. Kastaði baka upp boltanum. Magnús Sigurjón tengdi og ég held að þeir sýnustu á öllu að þeir hafðu nokkurn veginn jafna, nei, þetta er sama. Þetta er Magnús tengdi og Árni Karl tengdi. Já. En þetta er sami munurinn var áðan. Já. Hver er þessi 30 pinnar ennþá sem eru?
getur spottið á Báru. Ekki sá vesti sem eftir, sko. Linda var nefnilega í rennuna og bankaði í suðuna, þannig að það að laga sporið. Því að Hanna með sko 9 opið, svo fella, 9 fekja. Jájá, sterk. Það er að sækja þetta. Róbert tengdi og tók 10 pinna af þér. Þannig að 30 pinna Foresta var fór niður í 20. Eina fyrir ömmur kallaði hérna á bekknum. Já, maður heyrir bara, þó maður sjá ekki eins og neitt í húsinu, þá heyrir maður bara ef að skæinn gerir eitthvað gott. Þegar amman öskrar. Mattias með 9. Magnús Sigurjónsson. Hanna feikir. Það var ekki ánægð með þetta. Enda líka fékk hann ekki með 7. Hvað segir það? Maggi var ekki ánægð með kastið sitt, enda líka fékk hann ekki með 7. Því að Jana feikti, Jana feikir, sjáum hvað Nanna gerir. Því að Nanna með ástuðsverkan er þetta 6. Nanna opnar, hún opnar 2. Þannig að þetta munar núna, sýnist mér einhverjum bara 10 pinnum í mestarlagi hjá konunum, sko. Sem að TT hefur. Það er ekkert mikið meira. Sveika. Þetta eru cirka 10 pinnar sem að munar. Já, það munar ekkert meiru. Nei. Og þá sér það bara eins og Hanna tekur 2 fellur og svo... Ef að Bárli fær fellu í næsta, þá munar þetta ekki nema 7 pinnum. Þetta er svo rosalega dýrt að taka. Já. Hún bara hafa trú á sér og klára þetta. Já. Eins og þú sagðir áðan, það skiptir ekki máli. Hvernig fyrsti leikur í hór. Ásgeir heldur áfram. Þeir eru alveg með þægilega stöðu núna. 40 pinnar cirka. Þannig að stefna í 280. Ásgeir. Sveika klim. Já. Svo er bara upp. Og þetta koma. Þetta eru cirka 7 pinnar sem munar. Komið 3 í röð núna. Linda með 9, skilur 10 eftir. Freyr. Tæpur í vasan. Ef Linda tekur þetta ekki þá er bara jafnt. Já. Nei, hún var ekki það að vera jafnt. Nei. Sko, nú er þetta þá svona nokkuð rétta stöðu. 263, 271. Takk, þetta er 10 pinnir, já. Þetta eru 8 pinnar. Og, nei, þetta er ekki 8 pinnar. Nanna opnaði. Nanna var með bloknaði, sko. Það er 10 bónus þarna hinum megin. Þannig að það getur verið 2 pinnum yfir. Þessum var, sko. Þannig að þetta er bara yfir stífari. Þetta munar 8 pinnum eins og er. Og sjáum bara hvað
kannski Nanna fer 8 sem að skipta ekki máli í útvarpinga. Það er spurningi hvað Jana gerir. Já. Þetta var... Aðeins ótrúlega. Já, þetta var ekki gott. Þetta var ekki gott. Sópa þessu niður. Já. Þannig að hérna það er að stilla upp. Tók bara 4, þannig að það var eitthvað debatt um það hvað var eftir, en það var nú bara að sjá þetta í myndavélinni í tölvunni, skóltölvunni. Magnús ekki ná að snúa hann nógu vel inn. Áttíðasverðnir, baka upp kast. Rétt nær þessu. Tók það. Og Magnús Tók skuggan. tók skuggan. Ásgeir kallar ef hann fellir að þá munar þetta sama og síðan því að hérna Róbert Dan felldi. Já. Það er ennþá þessi 30 pinnar. Svo svolítið að hann fari upp núna sko þegar við erum að fara að stilla upp á 21. Já. En slökum með þetta. Verður sér 10. Þetta var ekki gott. Þetta var ekki gott. Það væri það. Það fékk lemnu og ef hann kannski opnar þetta þá er búið að jafna þetta. Þá fáðu bara skagamenn bara boðið í leikinn aftur. Já. Bakkuppkast með lefabolta út vinstra megin. Já, þetta var góð tilhugsun hjá honum. Áhugavert. 7-1. Er ekkert að gerast í leiðréttinguna? Jó, bara nóg að nefna það. Já, Nanna feikir. Jana er með 4 erfiða, eða sagt, já. Það var svekkjandi hvað voru fáar keilur og þetta hefði þurft að vera meira. Allavega 7, það hefur verið betra. Því að þetta munar sko 10 pinnum núna og ef að Jana lokar ekki þá hérna munar þetta svona 15 pinnum. Sjáum hvað gerir. Þess svolítið snöggt niður hérna. Já. Setur boltan fyrir framann refsilínu sko. Þetta var dýrt skot. Það er einfalt að laga þetta með að setja boltan svona snemma niður. Það er alveg hægt að laga það. Setja hann aðeins frá, horfa aðeins framar og setja hann aðeins frá. Það eru Freyr fékk feikju og við skulum sjá hvað Róbert hann felldi ekki þannig að það þýðir að hérna það blíð helst kannski Anna fellir sterk Anna fellir Sigga er með fötuna sýnist mér hún er með ástvist hún er með tvist fjarska 7 og 8 tegur það fram hún sækir fram tegur það það var vel gert Þetta er bara að tengja. Ef Báralífi myndur hún fella núna, það er svona óskipið að hún fellur. Það gerir bara það, þetta er jafn leikur.
eftir 7. ramman er þetta bara nokkuð jafnt. Það er svona skemmtileg stemming á bekknum með það. Þessi þarna, hún er svona pínu seig, sko. Og Linda. Já. Þetta er bara í fell á móti. Ok, 317, 314 og þetta munar bara á 3 pinnunum af því að varulífum með tengingu og einn opinn höfðin meðan hitt er að sloka. Þannig þetta er bara 3-4 pinnar. Já. Og hérna píurnar í sterkri stöðu af því að það eru 2 með fellur í hérna 7. Matthías, hvað þarf að gera? Þetta er allt jafnt hjá þeim, sýnist það. Já. Matthías fellir. Þetta er sko, já þeir eru aðeins undir skaganum, örlítið. Jana fellir. Jana fellir. Svona svara maður bara, skiljum við. Já, þetta er best. 317, 324. Hvað gerir Nanna? Og Nanna gerir svo mikið sem fellu. 27, 24. Þetta eru 3 pinnar. Núna var einn fyrir mömmu. Eina fyrir mömmu, sá hann. Það er væntanlega Magnús. Anna. Og svolítið vel yfir. Kastan er samt kannski aðeins svo utalega þegar hann keyrði alveg hressilega yfir. Ásgeir lokar sínu þannig að staðan núna, eins og er í 8. ramma, er að Skæin er með 478 og 480. Þannig hérna Matthías og hérna Maggi með fellur og meðan allir aðra með fekki. Sem að gæti hjálpaði mjög í að taka fórustuna. Þeir eru búin að vera eftir allan tíman og nú eru það í 9. ramman. Og hvað gerir Freyr? Freyr fær bara 9 og fór í Brooklyn. Hanna opnar. Hanna opnar, það er dýrt maður. Og Róbert, hvað gerir hann? Heldur að hann fekk 8. Það er hann með 7 glennur. 7? Nei, 6 maður. Það er 6 glennar. Ekki glenna, ásynur eftir. Það er 7 hann líka. 7 hann er með. Heyrðu, það geti verið ef að Róbert opnar þetta þá fara að halda lærlingar áfram þeir yfir. Heyrðu, þetta er magnað. Nú eru píurnar komin yfir. Já, samt sko, því að hérna Linda er með 10. Bæði Nanna og Sigga voru að fella. Já, reyndar. Og Hanna opnar. Þetta er bara jafnt. Jafnt í strákunum. Þetta er mjög jafnt, sko. 377, 372, opinn á tenging. Já, þetta eru 5 pinnar. Heyrðu, Róbert, náðu þessu. Hann sótti þetta bara drengurinn. Nanna. Breiðholtið fær 5. Nanna fær 9 og þá erum við aðtöku að Jana gerir ekki setja hana niður fyrir hliðina kondinn inn á brautina. Þá kemur allt annað út úr þessu. Nei. En? Ok. 8. Ég kalla hérna 5-una núna í spinnin, sko, við kallum þetta pinna. Adam Geir hérna. Adam sagði þetta á braut 1, þú að vera á 22. Já. Það er hérna. Það var engin ís núna. Nei, ég kalla þetta íspinninn ef hann stendur eftir. Matthías Leó var að tengja, þannig að Skæin er líklega komin yfir. Jana feikir. Mér sýnir Skæin var komin yfir. Skæin er komin yfir, já. Já, komin yfir af því að Matthías feilur. Já, og Matthías Elnir okkar. Það var dýrt. Líka í þokkabók. Maggi. Já, 9. Nei, 8. Já, og Matthías Elnir var átnar. Annars þetta verður bara nokkuð í finna. Sigga tengir.
22. Það er slæmt fyrir Pírarnar að Sigga skildi hafa tengt. En við skulum sjá hvað Hanna gerir. Það lítur alltaf leið út. Já, og ég ætla ekki að segja meir. Mér heyrist Nína vera að fara yfir á taugum. Og með að prjóna hérna, hann klárar þetta örugglega sem er að prjóna þar og leikur. Ég held að verði búið með heila peysu hérna fyrir enn sko. Það verður örugglega hérna kjóll bara í staðan fyrir peysa hjá henni, heldur örugglega áfram. Heyrðu, þá er 9. raminn búinn og rétt að við fara í 10. ramman og því að segja ykkur hvernig staðan er í þeim töluorðum. 536 lærlingar, 534 Skaginn. Á munar því að Skaginn er líka með tengingu og er opið á lærlingu, þannig að það er 10 pinnar í viðbót. Þannig að Skaginn yfir 544, 536. Og meðan þú veist að segja þetta þá hérna vísti Linda staka pinnan, 9 opið. Sjáum hvað Bára gerir. Og Róbert fær Glennu. Þannig að þeir gætu mist forystuna niður aftur. Þetta er rosa. Og Bára við fellir. Sem gerir það að verkum að þetta er allt í járnum þannig. Þetta er bara 4 pinnar. Það munar. Já. Bæði lið með opið í 9. 1 ramma og bæði lið með hérna tengingu. Já. Og það munar 4 pinnum. Hanga inni. Þessi fór reyndar betur inn á. Já, en ég veit róan aðeins yfir. Róbert opnar. Róbert með 199. Freyr fékk fellu. Þannig að Freyr bætir 10 pinnum í sartinn með þeim. Þannig að 556, 551, 566 allavega og opnum þar og við erum búin. Já, þannig að Hvað Janna gerir hérna? 15 pinna yfir. Janna tekur einn. Það var ekki gott í þessari baráttu. Freyr með 7. En nú er bara spurningin sko hvað hérna Nanna gerir sko. Nei, 2 opna í þessu. Nanna náði því. Matthías Leó. Hann er kannski að sjá til þess að Skaginn vinnur þetta. Hann bætti annari við sko. Leif lokaði 193, Róbert 199. Hanna feikir. Okay. Sjáum hvað Matthías gerir hérna á 19. Opnaði það. Hann að svara. Hann verður að svara þessu. Býtu vel út. Nei, beint fór á bak. En eins og aðan, ekki það erfiðasta sem við fáum. Já. En skiptir kannski ekki máli upp á hérna bónus. Ok, 217 cirka. Matthías verður eiginlega að sækja þetta annars þetta búið sko. Sjáum hvað Sigga gerir, ef hann fellir þá er þetta komið. 9. Þetta er leikur ef hann hérna Matthías Ernir nær þessu.
en það sé rosalega erfitt að Magnús Sigurjón taki ekki feika það. Hann tók hann. Hann sótti það. Það er leikur þannig megin. Þetta er sko 586 og 600. Þannig það er 14 pinnar. Það er mjög mikið. Ásgeir Karl þarf að fella út. Því þess að sé fræður möguleik. Já. Hvað er að gera þetta stelpunum? Bára heldur áfram. Þetta er nokkuð rögt á niður sko. Sigga náði sínu. Bára er búinn að kasta þannig að þetta eru sko 591, þetta er 597. Við sjáum það bara. Strákarnir eru með 193 á móti 199, 210 á móti 217. Þannig að Magnús Sigurjón verður að... Nei, það er komið. Já, hann náði. Það er komið. Það er 2-0 þar. Já. Bára. $505, 487, 497. Og... Já, Linda þarf að loka. Já. Það riðist í 10. ramma á báðum stöðum. Ég er með reynda það í 508. Sem þýðir að Linda verður að loka. Beggja. Nú veltur allt á Lindu. Ef Linda fær leif sem hún lokar ekki, þá tapar þér. Já. En hvað gerur hún? Það var... Eiginlega bara lélegt kast. Þetta er ekkert einföld leið, sko. Nei, alls ekki. Þarna hefði ég ekki tekið upp leiðatúruna, ég hefði kastað upp á svona. Linda, hversu ertu með þetta? Vissur þetta? Vissi Vissi þetta? Og það er töpuð leikur. Staðan er 1-1 þarna. 508. 1-1. Já, það er ekki flóknir en þetta. Það vannst á 5 pinnum. 1-1 þar, 2-0 strákunum. Við verðum eitthvað fram eftir þessu. Já, við vorum búin að biðja það. Það var bara óskað eftir því, sko. Já. Það að heyri ég ykkur eitthvað að tala við þarna skemmtilegan? Jú, örugglega, en þótt hann hefur eitthvað skemmtilegt að segja, veit ég ekki. Hvað? Það er gott að segja þetta að tala við ykkur þetta. Já, það er hérna, þeir náttúrulega... Finnur eitthvað á eftir. Spilararnir, sko. Ég veit ekki, nefnir ég kalli aftur á landsliðsþjálfarann og spurja hann út í hvað er í gangi. En ég veit ekki hvort að stelpunum myndu vilja eðalega rétt með sín. Ég ætla að tala við Guðmann. Þess að heyri Guðmann. Guðmi, þetta fór ekki alveg svo ætlaðir. Þetta fór ekki alveg eins þó að úrslitin hafi verið svo ætlaðir. Þá var þetta rauninni erfitt allan tíman. Já. Hvað er það sem breyttist með við leik 1 sem þið spiluðu gríðarlega vel og með við leik 2? Það var bara oljan fór niður og þeir voru að færa sig, fóru innar, bæði Maggi og Mattias, færðis inn. Var það rétt ákvörðun hjá þeim eða? Já, það gaf allt í lagi, þeir verður bara alltaf erfiðara. Ég meina, þeir spiluðu 217, 210, ekki eins og þeir spila illa, sko. En þeir voru í basli í rauninni, eða kannski ekki basli, þeir voru undir fram á síðasta manni í 10. ramma. Já, það er að fallega að vita. Ef að 6-an hjá Magga hefði komið undan fellinni, þá hefði það tapað þessu. Þetta gerist nákvæmlega saman hjá stelpunum. Linda þurfti bara að loka og opna þig og það er töpuð. Erum við ekki að biðja um svona leiki bara yfir höfuð? Þetta þarf að vera búin. Já.
alltaf skemmtilega réttu megin. En segðu mér núna, halda þeir sömu stefnu? Já, þeir eru... Já, ég veit að þeir færa sig. Þeir eru ennþá að leita, þeir eru konur tilbaka út. Þannig að það er bara að sjá hvernig þetta fer. Stillir ekki alveg rétt upp önnur brautin. Ég meina, þið eru náttúrulega 2-0 yfir. Já. Og það gefur ykkur svolítið forskot. Já, nú er bara að halda og bara... Kenningi mín er svo, spila bara saman á aðeinstæðingurinn. Já, ekkert meira, bara saman. Bara gera fæst mistök. Já, ég sagði í byrjun, þeir sem að feikja betur, þeir vinna. Já. Við sjáum hvað setur. Við komum vel inn í fyrsta leikinn svo við þurfum bara að taka það upp aftur. Já. Begga. Jæja, þetta var smá viðtalið landsliðsþjálfarar Öndurga. Hann er alltaf með þetta á hreinu, sko. Hvort sem það er rétt eða rangt hjá honum, hann er alltaf með þetta á hreinu. Já. Hörðu, en strákarnir eins og ég sagði áðan, þetta var spenna fram í 10. rammann og þetta vannst á síðasta manninum í 10. rammann. Nú er spurningi hvað hérna vælingar að byggja. Og það er ekki gott þegar byrjar því að opna fyrsta rammann. Það er verra. Bæði lið, báða viðregnir og báðan liðum er það þannig að eitt leikum er opnað í fyrsta ramma. Magnús Sigurjón felldi og þeir unnu og Linda opnaði og þær töpuðu. Þetta var bara í rauninni, það var bara akkurat það. Nanna byrjar á 2. Já. Þetta var allavega í 4 leiki á Stelpunum. Við getur engin sagt henni að setja allan aðeins lengra inn. Það er með að segja, þjálfarinn hennar er hérna að horfa á. Já. Svo er bara að taka þetta á æfingu. Þetta var til dæmis töluvert betra kast. Já. Þó hann hafi ekki byggað þetta upp, sko, en það er samt betra kast. Það sem maður var að tala um áðan, maður heyrir það þegar boltinn kemur hérna inn að þetta er svona svolítið dautt, sko. Maður sé þá ekki að nota vöðvaafli aðeins meira en maður ætti að gera. Fyrir ykkur sem eru á netinu bara, ef það er eitthvað pæli í hvernig staðan er í leikanum, sko, við fórum yfir á það. Þannig að setti inn á Facebook-síðu hví undir postinu með streymið, þar er staðan í leikanum. En það er svo 2-0 fyrir IA og 1-1 á Stelpunum.
ekki á Báru. Bára lokar. Sjá. Já, þetta er svona aðeins. Það eru, já, tveir aðeins yfir. Já. Það er veitum. En það er ekki bara tveir ramar búnir. Új. Já. 7-10. En ekki það kannski, jú, kannski eitthvað hægt að leysa það. Maður skoðar eins og konunum eftir þessa 2 leiki og eru komin hér inn. Að þá er Sigga Kleif með 4-15 og næst kemur Bára með 3-79. Sem er bara til þess að undirstrika hvað Bára er öflugur spilari. Já. Ekkert annað. Freyr lokar. Það eru 2 opnir hjá Lælingum. Það eru 3 opnir hjá Skaganum. Þannig að Lælingar eru aðeins yfir. Ásgeir hann með 2, þannig að Lælingar aðeins yfir. Sigga með leiðandi að glemja þarna. Sigga ætlaði sér bara að ná þessu. Já, sýndir það. Ú, 9 metrir. Hann lokar sínu. Þannig er allt annað hljóð í boltanum þegar það kom inn á Matthías Erni. Já. Sennilega mikið svona afslappara kast. Já. Og Matthías beðar með einfalda leik. Já. Linda með leiðindarglemmu. Herðu, þetta er svona, já, þetta er alveg jafn með þá. Já, strákunum sko, en kvennamegin, þó að Nanni sé komið með 3, þá eru Sigga og Linda búin að opna Sigga með 2. Þannig að bara eina feikinn. Já. Og núna snýst þetta aðeins við því að þær eru með 4 að opna og Bíurnar er bara með 2. Já, einmitt. Þannig að það er orðið jafnt bara. Þetta var skelfilegt. Hvað var þetta? Þannig að sér að ætla hún að gera eitthvað. Í staðinn verður bara að kasta boltanum. Bara í rennuna. Fór í rennuna? Já. Setta niður rennuna. Sem að heila að þau með feikju undan og nullar alveg bónusinn sko. Já. Þannig að þetta er bara basically eins og að bera á mig. Þetta er eins og að við óttast þriðjara minn sko. Já. Já, eða þess að stanna ramið, þó sem er feiki í öðru rama þá fær hann ekkert fyrir hana, en þetta er bara nánast þessu opinn í öðrum. Þarf að leiðrétta skorið þegar feiki á undan. Þannig. Það er búið. Kondur með fellum bara. Lagaðu og byttu starfsöfnuna því að ákvæðlega. Þetta er, hún fekk þetta bara, það er rétt, vel gert. Þannig er gott að vera ágættur í lifaspilunum með þetta að gera. Já. Taka þér alla tíu. Þetta er 113, 130. Já. Freyr. Jep. Freyr Ferdi. 130 í fjórða rammanum og 125. Lællingar er aðeins yfir. Nanna í Breiðholtið með 4-10 glömmur. Já, ok. Hvað er þetta orðið betra þegar hún setur boltann inn á brautina? Allt annað.
Og svo sagði hann að því hún kastar alveg semmilega fast, þannig að það Já. vantar ekki. Já. Það hjálpar henni. Þannig að hún er bara aðeins að slaka á og setja boltann inn. Já, einmitt. Ekki vera að hjálpa honum mikið. Þetta er bara að leyfa honum að fara. Já. Þá er það geggjaði boltar. Ok. Matthías hérna tengir. Ok, alltaf leið. Vel gert, vel gert. Mjög vel gert. Matthías Leo tengir, já. Það fórist hann aðeins. Það er læringum. Áskekar þarf að bella. Gerðu það. Hann á helglega. Það var ekki alveg það sem hún vildi. Sigga feikki. Rétt fram með öðru okkur. Matthías Leo fellir. Linda fellir. Hér eftir hvað Báralíf gerir. Það er einn opinn á báðum stöðum. Og ef að Báralíf Bára felli. Það er geggjaði bolti. Já, þetta var vel gert. Þá ættum við að geta séð hvernig staðan er. 176 TT, 169 Bíðar. Bæði leið með opinn og bæði leið með fellir. Já, þannig að það er nákvæmlega eins rammið þeirra. Já. Þannig að þetta er 7 pinnar. Þetta er semst, hvað er að fá mikið í bónus? Já. Og Jana Feldi. Þetta skiptir máli hvernig bónusannu verður. Já. Því að hérna, þetta er svo mjög svo litlu, þetta er bara spurning um bónusan. Það kemur engin bónus þarna. Wow. Muna engu á tíðan að þið stæði þarna, sýttu sem er. Það er 16 eða tíðan. Það er hana. Matthías tengir. Ok, 8. Annars var Matthías Leo og Matthías Ernir fyrir á eftir. Freyr er nefnilega með 5. En, feikir. Feikir þessu. Þá er þetta sko Magnús Sigurðsson með tengingu og svo er Matthías Ernir búinn að tengja, þannig að þetta er svona, ég held að þetta sé bara nokkuð jafnt. Þetta er mjög jafnt, sko. Magnús Sigurðsson hendi í þessu, þannig að Matthías Ernir verður að fella þetta. Það verður bara að fella. Já. Bara bæti í. Ég veist að bara núna halda í þá því að þeir eru eitthvað aðeins að hlaupa fram úr. Síðastu bolti var góður hjá honum. Þessi var líka góður. Já, mjög góður.
Sigga með góðan bolta. Siggaferlir. Hanna feikti sko. Já. Hvað það Bára gerir. Bára tengir. Þá skulum við sjá hvað Linda gerir. Linda þurfti að svara í sömu því að þá hérna það verður allt saman í járnum. Nei, ég. Ásgeir með 10 netir. Nanna, nei hérna Linda felldi ekki. Það er 9. Þannig að Hvað munnaði 7 bunum á hana, þannig að það var þetta komið 3 yfir pluss mögulega bónusar. ok. Þetta er svo mikið sem píurnar eru það komnar aðeins yfir. Það er 1926 og það er eitt bónusstig. 10 pinnar yfirbútt í bónus. Þannig að það gæti verið að píurnar séu eigi þarna einhverja 3 pinnar. Já. Nanna setti Settu boltan inn á í breytina. Nanna setti hann í rennuna. Nei. En ok, 9. Já. Freyr. Já. Freyr með 9. Og hvað gerir Róbert? Róbert getur bara breytt leiknum aftur í fyrra hæg. Já, hann er að vinna á fellu, þannig að hann tengir. Jana. Veitu hvað gerir svona? Og Nanna í rennu. Já, Nanna fór í rennu á. Já, já. Þannig að hún er á leifakastinu sínu. Já. Og feikir. Rétt og svo Bára þannig að vera það. Já. Freyr lokaði þessu. Hanna. Ég hef séð hana kasta bæði bakkuppkasti og bara önnulegu. Hún tekur þetta væntanlega backspin. Þetta er mjög líklegt sko. Svo við mátti þess að með 7 klemmu. 4-7-10. Já, backspin. En Oj. misti. Þannig að þær hleypa hérna 10 aftur inn. Þetta er vont sko. Það eru með 2 þarna, Keilaður báður með 9 miss. Er rosalega vont. Þá þurfti ég kannski náttúrulega að ég á sko fella, þá er þetta bara, eru skaganum komið yfir um það. Já. Bára fyrir 9. 8. Nei, 8. Já. Og Linda með 9. Bára rétt náði þessu niður skugganum. Hvað var? Linda kláraði.
geta klárað það sitt. Það meðan svona 10-12 pinnum fyrir TT núna. Já. Það var að vera búið að stilla upp fyrir Skaga. Níu hjá Jónu. Já, þetta var þingkast hjá mig. Já. Sko, nefnilega sér þarna líka með Nönnu, sko, hún er líka að setja boltan fyrir framan refsilínuna, sko. En ekki svona skarpt niður. Nei, við. Og missa þetta. Hérna. Það ég mistum aftur. Já. Þetta er svo dýrt maður. Þannig að svara þessu. Já. Það er Mattías Leó. Tók hann í Borgarnes. Hann fór í Borgarnes. Það var stengt í. Það er alltaf gott að vera í Borgarnesi. Skrapaði hans austur. Komið 3 í röð þannig. Já. Og Magnús hefur hann að vinna á 3 í röð. Já, Magnús sem er sjálf. Ég er að vinna þegar það færi í 4. Trygga. Nei, náði ekki alveg inn. 6. Kían stóð alveg hringföst. Hreyfðist ekki. Sigga er með hérna 6. Ásdís Tjarka 8. Og Sigga missir ásinn. Þetta er bara eins og hann að Magnús er bara lúpint á þetta. Staðan í kallaleiknum er staðan núna 324 á móti 320 og Skaginn er með tengingu og Lærlingar er með opið 1. Þannig að Skaginn er einhverjum 10-15 pinnum yfir. Bára fellir, þannig að 2 fellur opinn og já, ok. Þannig að við höfum að geta séð nokkur deginn hvernig staðan er hjá konunum. Linda fellir, ok, 322, 327, opinn og opinn, já. Það eru 5 pinnar sem að TT á. Já. Nú þurfa píurnar að vinna þegar þeir eru 2 með fellið í 7. Já. Það er að byggja ofan á þetta. Já, byggja á. Hlaða. Það þarf að gera það. Það þarf að byggja ofan á þetta. Hlaða er svo óður maður ofan á þetta. Nanna fellir. Og það slengir. Aftur 9. Freyr Brjánsson. Náttúrulega. Þetta er ekki leyfilegt að gera. En sem við gerum, sko, þú veist, þetta er í sjálfsögðu alltaf lagi, sko, að vera með þessar 9 boltar, þetta er fínir boltar. Sigursson. En sem við gerum, sko, þetta er alveg fínir boltar að vera að fá 9, en bara óbústlegt dýrt að byggja ekki upp restina.
léttur, bara þetta er eiginlega eins og hinni tveir á undan, sko. Já. Það fer vinstra með við stakkapinnum. Já, og það er, sko, þegar hún skellir hún svona niður, þá rænur hún ekkert við þetta. Sigga opnar, setur bara rennur. Jæja, Hanna og Bára þær eiga báðar sko fellur á undan, þannig að báðar getur á tengt þetta. Svo hvað hérna... Hanna byrjar, það er fara ofta. Þetta var áhugavert. Hvað gerist þannig áskorikað? Og bara lóðbeinn niður. Já, ok. Og tekur hérna 5. Magnús sem er leiðandi glönni. Þannig ekkert ógeðlegt. En tveirpinnar er alltaf tveirpinnar. Í staðinn fyrir að reyna eitthvað og missa það. Nei, og Ásgeir Árnís. Það er skæin yfir 100 þarna, eins og staðinn er. Hanna lokar. Setur á milli. Ég held að framkvæmdastjóri Keilursambandsins sé að missa vitið hérna. Það er 383, 364. Og Matthías var að vinna á, sko, hvað er það, 4 í röð. Já, 2 opnir hjá Lælingum, 1 hjá Skaganum. Þetta verður erfitt fyrir Lælingana. Bára, hvað gerur hún? Það er fallegur bolti, vel gert. Það er svo eitt sagði sko með Lælingana og núna þurfa þeir að hérna spýta í skjaldarendur og bíta í lófana. Og hérna knýja fram oddaleikinn. Já. Þetta hefur snúist aðeins við. Nú eru Kvíurnar búin að ná forystunni. Já. Og þó að Jana hefur opnað 3 síðustu remma. Þetta er. Já, en það sko, já. Þetta er 376 fyrir hérna 376 og 371. Já, fyrir TT en hérna Bára með 2. Já. Með tengingu. Sigga með opin og Jana var með opin. Báðar var nummer 7. Róbert feikir og Freyr fekk fellu. Herðu, Matthías Ernir hengdi. Ok. Það breyttir hún aðeins. Og Jana lokar. Já, lokar hann. Á móti að hérna Nanna loki að þá er nú staðan Príum í hag. Nei. Eða Nanna opnar. Nei, Nanna opnar. En það er eitthvað skrítið þetta skorkerfi því að verkið sem hérna 8 fengju hjá mönnum. Það voru 7 og 2. Já. Þannig að skorkerfi Ég held er að Tóti sé fann að laga þetta. Hanna með 9, Sigga með 8. Matthías Leó tók 9. Hann var reynda með 9, er það ekki? Nei, 10. 10. Það er betra. Hún beygir það mikið hjá henni. Nei. Áðan fór hún hægra megin Já, við. það fór hægra megin í 9. Sko. En hérna, núna náði hann ekki að keyra inn. Nei. Sigga. Já. Já. Hvað gerir Magnús? Þetta er bara undir fyrir, þú verður bara að fella. Nei, það þýðir það að TT er komið aftur yfir. Já. Þetta er fljótt að breytast.
422, 417 og allir, Sitt hvorn opinn, sko. Sitt hvorn opinn liðin. Þannig að 404, 440. en þeir eru Allir með með fellum. lærlingar. Og Matthías er að vinna á tveimur, sko. Já. Þetta var bara dýrt, svo sem jákvætt dýrt þegar Bárður lokaði þessu. Erfitt að vera með 6 þarna. Já, herru, stelpurnar eru einn opinn á báðum og engin tenging. Þannig að það ætti að vera 2 pinnar. 4.25 og 4.23. Fyrir svo píónum. Róbert fellir. Freyr, þeir verða að fella tveir allavega af þeim til þess að það er Freyr. Yfir. Nanna fellir. Það eru Nanna felli. Nanna dreifur hann yfir. 8. 8. Þannig að það var ekki fella þarna, þannig var leið, það var bónusinn þarna, já. Já, hann var með bónusinn, sko, þannig að Nú er þetta 4-4-1, 4-3-3. En Hanna er með opinn, þannig að við verðum að gefa okkur 10 pinna cirka á siku. Þannig að verður að loka þessu. Ránar. Það getur vel verið með 180 leik. Já. Hérna. Já. Matthías er með Matthías er ógeðslega leiðilega leið, þannig að mér sýnist Skaginn vera að sigla þessu 3-0. Já. Hann er 6 glemnu. Nú alveg séð þessa glemnu nokkuð svona tegna, sko. Það á reyndar. Og hérna Hanna með 6 glemnu. En alveg gerlegt hjá henni, sko, 3-6 eða 3-4, 6-10, nei, 7. Þetta var sterkt, þessu eitthvað. Heyrðu, þá var þetta eiginlega bara búið hérna hjá stelpunum. Já. Bara. Ég held að hérna Bíðarnir báðan og opnar hana tvær fyrstu og þau lokaði ramman hjá TT, þannig að Það er þess að búið að því leytinu til að TT tekur stíð, 2-1. Já. Þannig að við erum að fara í fjórðarleikinn þar. Já. En mér sýnistu öllu að þetta verði bara 3 leikir á Torfbónu. Já. Það stökkva hérna þá eftir og snúa eins vélinni. Fínja. Já, þetta er bara alveg búið þá. Já, þarna endaði þetta endanlega. Já.
okkar. Þær að fara í hérna mestarlega 4.79 og Titi komið í 4.91. Við óskum til hamingju með bikarmeistaratitilinn. Já. Það nokkuð ljóst þó að það sé ekki búið að hérna klára. Þar sem að Róbert Dan með tengingu og Freyr opnaði. Freyr með 150 leik sem mjög óvinnlegt hjá Freyr. Það lítið og hann rétt að spila 505 í heildina. Róbert Dan að fara í 600 og einhvern helling. Það 2-1 fyrir TT. Beldi, hann að fara í 660. 650, já, Róbert Dan, já. Líkin. Jana með 4.30, Hanna með 4.29, Váralíf 5.60, Nanna 5.20, Sigga 5.30 og 7, Linda 4.72, Nanna 5.24 nákvæmlega. Við sjáum það að Váralíf best á settinu sem kemur okkur ekkert á óvart. Nei. Ekki þannig sko. Róbert Dan 658, Mattias Leo getur farið í 679 og Maggi getur farið í 660, þannig að sjáum það þegar að þennan titill var að verðskulda. Stelpunar að byrja á leik 4. Já. Og hérna fylgjum honum eftir og sjálfsögðu að snúa vélinni hérna eins og þetta þegar strákarnir klára. Já. Spennum hvort að hérna svo sem ekki alltaf að tala við öðlinginn, spennum hvort að heyrir í hérna einhverjum að liðsmönnum í á eftir. Já, það er kannski vert að tala við Magnús. Tala við Magnús og svona eins og þau segja, taka púlsinn á honum. Já. Mattias Leo að spila gríðarlega vel. Já. 600, hann að stefna í 679. Já. Það bara eins og þú sagði hérna í byrjun, sko. Þetta hérna hörku spilari. Já. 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 226 og 679. Magnús Engil, þeir fara í 1970 cirka mát. 1970 móti 1718. Það ansi mikill munur. Já.
Sigurðsvagnar bikartitlinum. Það er ekki Skaginn með bikarinn. Þú ætlar að heyra hann, ég ætla aðeins að fara að snúa vélinni. Ég ætla að heyra hans í Magga. Ég ætla að læða mér hérna þessi Magga. Og því að Fjalli komst ekki til Goliat, þá sækir Goliat Fjalli. Magnús Sigurjón til hamingju með bikarmeistaratitilinn 2026. Já, takk ég lega. Hérna gríðarlega vel spilað á öllum. 6.58, 6.79, 6.31. Frábær spilumennska. Af hverju núna? Við erum búin að spila vel í allan vetur, sko. Ég ekkert svo sem hins að þetta haldi bráðan. Þið eru kannski ekki með rétt 2000 hvers skipti í allan vetur. Þið eru ekki kannski með 2000 hvers skipti í vetur. Nei, eins og heima þá erum við bara að spila á þannig aðstæðum að ég held við sem 148 meðallar að móta okkur í afstöðum, sem bara galið. Þannig að þegar við erum að skora 180-90 meðallar í þeim aðstæðum, þá er það bara geggjað. En fólk er ekki alveg aftur að sjá því að tölur skipta bara enga máli. Það er bara að spila betur en anstæðingurinn á því sem það er akkurat á. Að sjálfsögðu. Þó að skipti kannski ekki máli hvernig spilamennskan er, þá skiptir það máli fyrir maður sjálfan hvernig hún spilar. Því að sigur er sigur, en eins og þetta er frábært spilamennskan. Já, þú heitir ég að nagla hönu. Það skiptir meira máli hvernig þú spilar, ekki hvað skora. Þannig að ef maður spila vel, þá er alltaf að koma tilbaka. En ef maður er að spila illa og er að skora vel, og þá er svo létt að falla í. Já, ég er sammála því, enda líka eins og ég er búinn að segja alltaf, þið eru spila vel í kvöld. Það er mjög góð spilamennska í kvöld. Þið köstuðu vel, þið virtust hafa hitta þá línu sem þurfti, þannig að breytingar sem þið gerðum í leik 1 og 2 fannst mér ekki virka alveg, en mér fannst þú virkaði 3. leik. Já, ég held að vera opnast eitthvað, en það var bara ekki, sko. Það var alveg vont gisk, sko. Þannig að við giskum bara að fara aftur í að spila beint. Þannig að þið færðu ykkur bara tilbaka? Já. Það var bara að fara aftur tilbaka og fá 9 eða meira. Það var eiginlega planið, sko. Það var ekki planið að fella, bara að fara í vasan og vera glaður að fara meira. Endar ekki að virka þetta? Yes. Er það enn aftur til hamingju? Já, takk fyrir. Þetta var Magnús Sigurjón, nýi bikarmeistarinn, og það var svolítið athyglisvert sem hann sagði að þeir færðu sig í leik 2 og það var röng færsla og þeir viðurkenndu það. Þeir færðu sig baka af því að það virkaði ekki, og þetta finnst mér gríðarlega góð lausn á málinu. Það er ekki að það berjast í þessari færslu og færa sig meira og færa sig meira, en það færðu sig bara aftur tilbaka og gerðu bara vel. Þannig að þeir unni þetta verðskulda. Það er eitthvað hérna sem að má alveg vera óhræddur við að gera. Þú veist að þú ert að færa þig, þú ert einhvern veginn að reyna. Sérstaklega þegar þú finnur eins og þegar þú finnur að þeir eru að spila vel. Já. Þannig að þú hafi ekki skorað alveg það vel á í leik 2, þá voru þið að spila vel. Þannig að það er svo auðvelt að lagfæra það bara með því að fara tilbaka eftir á því þetta virka ekki. Og hérna, eins og ég segi, þú veist bara að gera breytingarna sem þú telur þér að gera, en bara vera nógu auðmjúkur að bakka með hann eða það er yfir rétt orðið, vera nógu auðmjúkur að viðurkenna fyrir sjálfur að þetta voru ekki rétt og færa sér tilbaka. Bara færa sér tilbaka. Og það gerði Skaginn og það gerði það vel, mjög vel. Svona til gamans, og ég vona að ég sé nú ekki að blaðra hérna eitthvað allt of mikið af mér, sko, en það er verið að skoða alvöru að skipta svolítið hvar og hvernig við spilum þessa bikarleiki, sko. Við þurfum að huga náttúrulega útbreiðslu íþróttarinnar. Já. Og spila í hinum sálum sem við höfum hérna á landinu. Þannig að það er alveg til umræðu að fara út í það að skipta
eitt árið verða úrslitin hérna og hitt árið upp á Skaga. Já, mér finnst það bara mjög snjútt. Og auðvitað þýðir að báðarleikin geta ekki fara fram á sama tíma. Nei, ég meina hvora fætur öðrum, það bara breytir engu. Það breytir engu, sko. Það er bara partur af útbreiðslunni að að sýna fólki að við höfum góð salir. Heyrðu, hvað er að gera þér á stelpunum? Það er skip. Það eru opið fyrst fram í á Nönnu, síðan eru 2 lokaðir og það er 3 hjá Píunum og allt lokað hjá Lindu. Það er opinn fyrstaðir hjá Píunum. Þetta er mjög gæst. Já, þetta er mjög gæst. Og þannig að þriðir á mig, það er svo sem einn opinn hjá TT, samt Nanna og Lindavinn á Fellu, sömuleiðis Hanna og Bára. Já, ég veit. Þannig að þetta eru bara einhverjir 10 pinnar. Þarna var Janna, þetta var Kast. Nanna með 9. Nei, Nanna er með 7 glennur. Það er skugginn, sko. Já. Það eru 2, 7, 8. Ég þarf að færa þetta. Já, horfa í einhvern skjáin. Ég þarf að horfa þetta, ég þarf að ná að sjá þetta svona. Henta mér betur. Já. En sama hjá Jönu, 8-1. Já, hvað Nanna gerir. Það er ekki erfið leið þannig, sko. Skugginn svona pínulegulegur. Tekur skuggarnir skilur 7 nættir. Herðu, það er opinn hjá Það er Nönnu, opinn hjá Jönu. Hanna með 8. Skuggi og Glenna, það er hvort er betra? Hvort finnst þér betra? Jói, svona Glennu sem eru auðvelt að klára eða Skugga? Ég myndi vilja Skuggan, sko. Ég vil Skuggan. Og Hanna velur Skuggan líka. Já. Hanna valdi Skuggan líka. Ég held reyndar hún ætlaði að fara að klippa þetta, sko. Bara á mikið vinstrum. Já. En Sigga, tók eina. Þetta er málið. Það þarf að vera aðeins meira nákvæmari. Bara örlítið meira. Það var hendi og tengi líka. Linda verður að bara tengi líka bara. Nei. 7 glenna. 7 Glenna. Svo ætti það 4, 6, 7. Linda tók 2. Þannig að Sigga það er allar með Linda opna. opnaði og Nanna opnaði. Opnaði allar á Glennu. Þannig að 4. raðið var slæmur hjá TT en það var fínn hjá Píunum. Já, svoleiðis. Já, hann opnaði reyndar en bara tengir. Já, en Bára bjargaði í Jönu með perlunum sinni. Já. Nanna með perlu. Já, það var líka. Það var svolítið vaðhoppan í restina. Já.
Glennu. 6 Glennu. Kristur, 6, 7. Já, þetta er 3, 6, 7, 10 á sekund. Já, já. Þannig að þetta er alveg dúoból sko, en hérna þetta er barnaglennan bara. Pikka þetta auð fyrir okkur. Nei, ég ætla að segja að tekur 2, allt svo 3. Hvað er hana? Auð. Þetta bara, stefnin bara í píunum að taka þetta og það jafnaði henni í. Já, þá fáum við bráðabannan. Þá fáum við það sem hún baðst um. Yes. Allt fyrir sjónvarpið. Fyrir útsendinguna. En þetta er ekki búið ennþá, það er nú bara hálfleikur. Og leikir hafa ekki unnist í 5. ramma. Nei, ekki ennþá. Nei. Geggjaði boltar. Og Linda missi. Hustars eftir. Ég er svolítið hissa á því að Guðný hafi ekkert spilað í kvöld. Já, hún er búin að vera að spila. Já, hún er ekkert búin að vera að spila eitt illa þar sem ég sé henni undanlega, sko. Nei. Svo var að pakka hérna saman á það líka, sko. Því að farið svo þetta farið í bráðabana, þá er ekki betra heldur en að megi skipta það að vilja, sko. Mega skipta í bráðabana? Já, ég held að. Minnir að ég, það er samt ekki alveg að setja hausinn í snurruna með það. Ég kom hérna. Hörðu, Jana Tengi. Nanna Tengi. Annan er 9. Feiki undar hann að það skiptir máli að fá hérna góðan bónus. Já, já. Og Linda... Nei, Linda er bara ekkert að finna sig. Ég vil sé Lindu spila betur en þetta. Þannig að hún misti staka. Ætli sé búin að missa margar stakar í þessum 3 leikjum. Það er Linda tók 3 og það er opið þar. Bára fellir. En Sveindu er nú í reglugerðinu og segir ekkert um það hvort að megi eða megi ekki skipta inn á, sko. Sem þýðir að ef það er ekki sérstaklega bannað, þá myndi ég halda að vera lyft. Skipta inn á. Sko, Píurnar 493 á móti 293 og 245. Það eru konar tölvöld yfir. Já. Þá er hérna bara hald. Sjáðu til, sko. Þannig að gæti ég séð, þegar við sleppum svona snemma, þá hættir hann að beygja. Já. Þannig að hann byrja bara strax í einhverju þurrki og stoppa. Byrja strax og hérna fer aldrei út í skitt.
barnaglöruna Nei. og opnar hana. Sko, þó að þetta gefið smá breyk, þá verður hérna að loka þessu. Það má ekki hérna. Okay. Sexy sigur. Það var Anna. Já, það tók á flott. Já, vel gert. Sigga lokaði sínu. Okay. Og hvað það bara að gera? Skýra hendunum vel út. Og hann kom ekki alveg inn. Þetta er 9. Þannig hérna, sko, djókurinn, grínið með þessa stelpur í bíónu, sko. Bára er 2011, hún er 2012. Þannig að þó að við séum að segja eitthvað hérna, sko, að hérna þeir eigi að gera svona og hitt, sko, þetta er bara geggjað hvað þeir búin að ná langt þessar bíó. Mjög. Það er bara eftir að verða betri. Já. Vel gert. 357. Já, 357 móti 301. Já. Það eru 50 pinnar. 50 pinnar. Og það eru bara nákvæmlega sama, einn opinn bæði. Já. Og það er ein fella hjá Hönnu. Ein fella hjá Hönnu. Já. Þannig að þetta er að stefna í 2-2. Þetta er að stefna í það sem við vildum fá. Þó að klukkan sé orðið 10. Já. Þetta er jók. Þetta er bara... Þetta er bara eins og leikur nýr hótspil. Nú er bara hérna að ná handunum minn á miðinni. Og aftur, þetta er alltaf leið, þetta eru 9. Bara... Ná að pikka þetta upp. Getur þetta alveg, eins og við segjum, það er 8-1? Nei, það skiptir ekki náttúrulega. Skrambi hérna. Það er 600. Já, og Jana tók sína, þannig að það er jafnt á þar. Það er ennþá þess að 50 uppina. Já. Þannig að hérna færi Snær. Ok, 9. Ég held að 7 ætlaði að standa líka. Já, mér syndist það. Hún var ekkert hún var á báðum máttum hvort hún átti að henda sér niður eða að vera sterk og stöðug. Anna, gerur hún 7 að þar. Sigga klikkar þetta upp. Sigga lokar. Og svolítið gaman með Hönnu, sko, þegar að hérna hún var að byrja, sko, og það er náttúrulega ung og hérna svo nett, sko, og tveggja stíli var svona pínu erfiði fyrir hana. Já. Það er mikið rosalegri fegin hans að við haldið áfram og hérna bara hlusta á að þetta kemur alveg hjá henni, að hérna
þegar hún tekur út vaxtakipin, sko. Já. Við sjáum það bara núna hjá Báru, sko. Já, einmitt. Það sem sagt liggur pinni hérna á dekkinu fyrir aftan. Liggur hann fyrir aftan. Og það verið að fara að losa. Já, það verður að fjarlægja áður en að kasta. Manstu eitthvað viðurlögin eru ef þú kastar á þetta? Er það ekki bara... Það var bara 0. Já. Jú, þú hittir þetta. Já. Það var bara 0. Það feikir. Þannig að bara... Það er ennþá 50. Gott spottið að hérna... Láta fjarlægin, yngra bara eins. Það er eins hjá Lindu og hjá Nennu. Það er svolítið svona daufu boltar eða? Já, það er rosalega, þetta er svo að undur segja, það er döpur spilumest. Það er sem líði bara ekkert vel. Það er sem bara reynum að drífa þetta áfram að klára þetta. Það er að sannarlega hafa það, sko. Það eru 7 eftir í henni. Ára 9, Linda sækir þetta ekki. Nei. Þannig að þetta er kannski að fara í 60-upina ef það Bára tekur þetta niður. Já. Þetta var örugt. 8 ramar búnir og cirka 60 pinna mun. 345, 406 og... Það eru 61 með þessu. Já. Og einn opinn hjá hérna Titi. Þannig að þetta eru... Einn opinn og vantar 10 pinni viðbúrnaði 416 ef við gefum okkur það. 60 pinnar. Og 8 glenna. 70. Nei, næstuð. Þetta er hérna. Þetta var vel gert, þetta var vel gert það inn á. Jæja. Hún fékk hérna 5-7. Þetta er skemmtilegasta glennan sem það takast. Já. Það var að færa sig vel í vinstri. Þetta er 4-10. Það er svona, við erum alltaf hérna á háum stólum, sko, bókstaflega. Já. Og hérna... Þetta getur við teiknað í. Ja, það er ekkert rosalega langt frá þetta. Þú eru konur hér til þess að dæma menn lifandi og dauða, alveg. Nei. En þetta er nú allt bara í svona... gert fyrir svona bara spjalli og hvaðan á þessu. Það vantar svolítið finnst mér inn í TT við svona drápseðlið. Já, ég er samanlega því. Það vantar svona, þú veist... Killer instinct, svona að hanga frá hlutunum, sko. Já. Það geta spilað alveg svo... Hann svaraði Sigurður. Það geta spilað alveg svo, sko, herfóringar þessar hönsur í TT. Það er Linda. Ok, 10. Og notabene er Linda með opið í 9. Sérst 8. Þannig að þetta er engin bónus. Nei. Bára var með feikju. Fékk 9. Nýjan stendur sem er kannski erfitt fyrir hana. Tekjandan ef hún sé góða bakspinna. Hún er þokkalega í því, já. Það var engin afgangur af þessu. Að nota brautina eins og maður segir. Þetta, hérna, já. Kasta með bakspinn.
leit ekkert alveg svakalega illa út, sko. Herðu, hvað erum við að tala um? Við erum að tala um 391 á móti 460. 460 og þegar 10 pinna inni, 2 á móti 1. 401, þannig að það eru 59-60 pinna. Já. Og 10 menn eftir. Bóðun upp á spotta, líkilatriði. Þannig ef allar fá 10, Það var nefnir, þetta er bara. ef allar bíða fá 10, þá verður CT að fá 90 pinna. Já. Já, þetta er erfitt. Já. Þannig að þetta er 22. 22, það er bráðbanni. Ég var það ósk minni. Þú varst að óskilja. Gott. Það er villur hjá Jönu. Það var mann að opna þetta. Ekki var það gott. Enda bara í 3 þetta. Mjana. En þetta er með stæl, hýtu upp fyrir bráðbannan líka. Já. Bráðbannin er þá 910 grammi. 910. Nei, byrju. Sigga er eitthvað sprikla. Doblaði. Hanna. Breiðholti bara á vellir. Já, og tengi bara líka. Já. Já, þetta er spennandi. Já. Það er Sigga. Hvað er það að setja hérna hönnur að gera? Já. Sigga tengi, þannig að Hanna, hún er að tefja henni og hún þurfi að tengja líka ef hún þurfi að vera með í reiknum. Hanna fór aftur í breiðholti en skildi 5 eftir því að það langar alla henni inn að þessi búið upp á ís. Þannig að Það getur orðið dýr ís með fjöldan sem er hérna. já, Ísveisla bara. Það er dýr ís. Ísveisla hérna áður. Sigga er 8. Þannig að Sigga endar í 181. Þetta Það var bara fínt kast. Einu, það var vinkast. Engin ís. Engin ís. Þetta voru 30 ísar. Ég er ekki vissum að eigin og inn í eldhúsi fyrir þetta. Þetta hefði verið 30 ísar. Já. Það er betra köstuð en taumur á það, sko. Já. Aldrei enn í rammanum átna undan.
Hörðu, 22. 22, bráðabanni. Nú skulum við fara að hella okkur í bráðabannan og sjá hvernig verða enn að bíða eftir afhendingu. Já. Það er að bíða eins lengur eftir að fá dollurinn. Hörðu, hjá mér er kominn Adam Geir, mjög áhugamaður keilu og góður keilari. Hvernig finnst þér ekki kennt að vera? Ja, það ekki? Já. En vildur ekki samt vera hann? Að spila? Kemur ekki bráðum að því bara? Jú. Já, það er rétt. Það er næst ár. Hann er með þetta hreinu strengur. Það er bara næsta tímabil, næsta ár. Já. Nú förum við bráðabanna. Já. Og nú fyrst skipta allir pinnar máli. Hafið þér ekki skipt áður, þá skipta þið núna. Herðu, þá skulum við fara yfir spilamennskuna. Nanna 672, Sigga 718, Linda 621, eða 521. Nú þarf eitthvað aðeins að fundra hérna í tölvuskorunu. Og Jana 595, Hanna 609 og Bára-Leif 755. Nú þarf aðeins að stilla af hérna tölvuskorið því að það er hérna bara stilt á 10 ramma. En það er að setja 0 alveg upp í 8. upp til og með 8. Það er komið á hérna braut 21. Það er komið á fyrstu manneskjuna er að dæla inn á aðra. Þannig að þetta tekur smá tíma til þess að þetta er handavinna. Við erum með hérna alveg alls ekki hlutlausan. Hvernig verður þetta? Hvernig fyrir þetta? Já. Ég hef náttúrulega trú á systur minni, sko. Það er ekki? En hún er ekki einn, þannig að þú trú á liðinu. Já, trú á liðinu. Ok? Þetta var svo... Þetta líka Bára-Leif er náttúrulega best á settinu, sko. Það er ekki bara best í liðinu. Nei, hún er best á settinu. Þannig að það heyrðist ekki í streyminu hvernig við vorum að spyrja stórubróður, Hinrik. Það er allir mættir hérna að fylgja sínu fólki. Já, það er þónung á fólki sem er að fylgjast með. Svoleiðis á það að vera, sko. Já. En nú er spurningin, Jói, nú eru þessar ungu stelpur ekki vanar þessu. Að fara í þessa pressu sem að bráðabann er. Heldur það standið það? Já, veist það kemur mér ekkert óvart. Það eru náttúrulega búin að vera að keppa alveg í keppnu sem að hérna að reyna svolítið á það, sko, að þurfa að delivera. Þannig að ég kemur ekkert óvart. En bara aftur, ég held að maður ekki, þú veist, hugsa of mikið út í það. Nei, það er alveg rétt, sko. Það er náttúrulega, eins og mér hefur fundist að vera að spila núna. Já. En það spila eins í með saga Höfðafjara því ég sé að sko, þær eru ekki að brjóta sér niður að missa hellinga stökum penning. Þannig? Þá geta það runnið þetta. Já. En leiðu að fara að rembast á reyna, þá geta það verið erfitt. Já, það við sáum líka á það með hérna títilið að þetta voru bara svona líni boltarhjöðum. Já. En svo tóku þessi reyndar aðeins að með til í tíunda. Það var samt sem að ég er sammála því. Þetta var ekki svona samfærindi TT. Nei. En það er allt klárt núna, þannig að það er með að byrja. Núna kannski kemur, við höfum oft farið yfir það. Núna viltu fara fyrst upp.
bara vera fyrstur upp og bara negla niður, Já. ekki bíða. Þetta er 9. og 10. Breiðholtið, Skuggi. Og það filma, bara rétt í blálogin. Þetta er það sem við erum að tala um. Þetta gæti skila sér. Já, já. Af því að hérna kostin það hafa verið eitthvað svona. Með smá gleði, með smá svona ekki með mikill spennu. Ákvæmlega. Svo 21 sópaði, þannig að það var að stilla upp 309 segja og Og svo þarf að setja á skorið. Skorið kemur ekki inn. nei. Grunar að vélarnar hafi ekki verið í syngi. Nei, nákvæmlega. Þannig að þetta bara eykur á spennuna, þá þurfum við að bíða það. Já. Það eykur á hana. Það er standa upp og dansa. Og þetta skori á nönnu. Tóti, þetta skori á nönnu. Jæja, Nanna, hún er með skuggaræfil hana. Ég held að það sé frekar svona erfiðara fyrir hana því að hún er að kasta svo rosalega vind. Já. Yes. Heyrðu, það er strax komin undir. Heyrðu, þá er Hanna, hvað Hanna gerir. Breiðholt þetta. Breiðholtið og tók hellu maður. Það er alltaf verið að vitlaust þar. Það verður verra ef það er stressuðust upp af því að það er mjög svo mikið fagnarfinn. Já, Það verður aðeins verra. það gerir Sigga. Sigga verður að svara þessu. Það er fín kast. Það eru 10 eftir. Uppáhald skelan allara. Það er Bára. Hún er best í kvöld og sýndu það áfram. Allir elska 10 pinnan. Þetta er fín kast. Dásamlega fín kast. Geggjuð byrjun hjá píónum. Alla með fellu. Og það er einn opinn hjá TT Og 2 og ornur. annar opni. Já. Rosalegt. Linda. Þú þarft eiginlega verður að fá tíðina fellu lindan. Já. Já, þetta lítur vel út. Yfir. Gott. Já, Óri Brooklyn. það getur gefið. Já, það er náttúrulega hjálpar. Það eru 2 opnir og 2 lokaðir, þannig að það eru 3 lokaðir og allir fellur. Verðist Nanna vera svona eiginlega að kleima það að vera á undan. Nei, Nanna. Breiðholt. Brooklyn fella. Jana. Jana bara að svara þessu. Tengdi það maður.
Þetta er að verða óbærilegt að setja inn. Hvor fyrir á undan, Jana fyrir á undan. Og það var þögn í salnum. Og sjá, fítbolti. Ok. Það er Nanna. Sjö. Ok. 26, 46, hún er 20 pinnum yfir. Jana. Já, fínn pinni að taka. Ok. Þessi staki voru 2 pinnar. Já. Og Nanna missir og Það er bara, þannig að koma tilbaka. hvað var þetta? Hann hefur komið tilbaka. Nei. Það er ok. Hanna. 7. Það er bara að loka þessu sko. Já. Sigga, þú þarft til að fá þetta. Það er ekkert mikið í boði. Koma svo, keyra hann inn. Új. Ok. Vel gert. Þetta er Vel gert hjá hann. rándýrt. Þetta er næstu við komið sko. Þetta hefur verið búið. Það er ekki mikið upp á hana. Þetta er sko 30 pinna munur og það eru 30 pinnar í boði. Vel gert. Það er 96. Já. 96-68. Þetta er sko 30 pinna munur. Já. Notabenni bæði Bára og Linda með fellu. Já. Þannig að Linda þarf að sækja töluvert meira. Já. Bára fellinu og þá búið. Bara búið. Þetta er fínt kast. Það er geggjað kast. Góður gestur, IR10, bikarmeistara 26. Það eru 30 pinna yfir og það er ekki 30 pinnir eftir. Bara Og koma svo. þetta er líka fínt kast. Koma svo. Beygja. Þetta er þrælgott fyrir söguna. Já, mikið Fyrir ósköp. fyrir keilusöguna. Linda og Danan að fá svona kurteisir klappu þetta. Já.
Heyrðu, já, ÍR Píurna bikarmeistarar 2026. 2026 IR Píur bikarmeistarar. Það er hérna, Hver hefði trúað þessi byggjum? já, einhverjir, en hérna, Hvað sagði þér að þú myndir leggja Píurna? Ég átti að gera þetta. það er eitthvað, þetta verður að græða eitthvað á því. Heyrðu, næst er nú svo bara verðlaunaveitingin. Þá er hérna Þóra Hamar, framkvæmdastjóri og Valgeir Rún, formaður Geirfugssambandsins að gera og græja hann uppi. Já. Þau ætla að afhenda verðlaunin. Og eins og þið til þess að ef þú spurðir Hinrik hver myndi vinna og hann sagði ég treysti systur Já. Hann vissi alveg hvað hann var að segja það. Hann situr svo átt uppi sko, hann hafði eitthvað góða yfirsýn hérna. Hann hefði fína yfirsýn og svo þekkir náttúrulega systur sinna aðeins. Veit aðeins hvað hann getur gert sko. Já. Heyrðu, já, ekki að fylgjast með þessu. Ætlar að heyri ég eitthvað þetta eða leiða þessu bara rúlla Við lofum þessu bara að rúlla. Það er hérna, stelpunar eru of ungar til þess að fara í viðtal. Já. Það er ekki að gera það kannski Hanna, því hún hérna Bára, því hún er bæði dansi og þessu og hún getur kannski... En heyrðu, ef við þá ekki bara stimpla okkur út og þakka fyrir áhorfið og hérna við sjáumst síðan í hérna bara úrslitum Takk fyrir liða. okkur í kvöld og sjáumst aftur þegar hann kemur á í Íslandsmóti liða. Heyrðu, takk fyrir í kvöld. Við leyfum myndunum aðeins að huga hérna meðan að verðlaunaveitingin er. Og já, annars bara takk fyrir okkur. Og bikarmeistarar 2026 er IA. Hann er við bústaðist að vera hér Takk ég mynda þeim. Takk fyrir. Þeir eru svolítið þétt saman. Þétt, menn er alltaf þétt sko. Og erum saman. Eina verður mömmu. Ekki með annars. Hjálsvæfa. Þá eru úrslit fyrir í kvennaflokki. Þar er í öðru sæti IR PT. En strákar, taka kannski myndir af okkur með stafnum. Bikarmeistarar kvenna 2026 er í IR Píur.
að brosa, það verður gaman hjá okkur og eitthvað. Haldur það lokahófið 18. apríl. Það er banta með. Vanir menn. Hvað? Hvað er það? Byggi og veitinga og hvað? Svo er vel hvað? Verulega. Það er lokahófið fínt. Róbert. Það eru fleiri myndatökur. Ekki slappir. Það er Jói. Og núna ég. Þarna ætlið að monta ykkur með bikarinn eða viljið ég sækja það?